Фӏэхъус апщий, ди лъэпкъэгъу дыщэхэ. Бзэмрэ мифологиемрэ ди еплъыкӏэр зи цӏэ нэтыным псори фыкъыдогъэблагъэ. Мы нэтыныр Балкъэр Селчукрэ сэрэ едгъэкӏуэкӏынущ, сэ Нэзэр Хьэмид. Бзэмрэ мифологиемрэ нобэ къыздынэсам къызэднэкӏа гъуэгур сыт? Бзэмрэ мифологиемрэ сыт зыхуаӏуэхур? Ахэр дауэрэ зэпха? Бзэр дауэрэ нобэм къэса? Ахэм дытепсэлъыхьынущ. Тхьэм жиӏэм хъерыгъуэ хъунууэ лъапэ хъер етшэжауэ солъытэр. Араси, нобэ ди нэтыным упщӏищ сэ жэуап естынущ, упщӏищи Селчук жэуап иритынущ. Нэхъри нобэ дызытепсэлъыхьынухэр лӏо адыгэбзэр щӏэджын щӏыхъуар, лӏо мифологиер щӏэджын щӏыхъуар, щӏыхуейр. Етӏанэрей упщӏэуи нобэ къыздынэсым адыгэбзэр дауэрэ зэраджар, нобэ къыздынэсым мифологиер, адыгэ мифологиер дауэрэ зэраджар, ещанэуи адыгэхэр я псэуныгъэм адыгэбзэм нэмыщӏ бзэ щӏэгъэкъуэн хуэныкъуэхэ. Хьэмэрэ езыр-езыру зыхурикъурэ жиӏэу зы упщӏэ, сэ си лъэныкъуэкӏэ, Селчук и лъэныкъуэкӏи нарт мифологиер адрей лъэпкъ мифологиехэм ебгъапщэмэ, сыт хуэдэ щӏыпӏэ иубыдрэ? Мыр мы зы программэм, мы зы нэтыным дытепсэлъыхьыфыну зыгуэркъым, ауэ тӏэкӏу и щхьэфэм тетчынрэ адрей лъэпкъ мифологиехэм нарт мифологиер дауэрэ иригъэпща, абы теухуауэ тхылъ зыбгъупщӏ итхащ, бзэ зыбжанэми зэрадзэкӏащ, ахэм и хъыбар и гугъухэр тщӏынущ. Ныджы сэ псалъэр Селчук изот, мо Селчукрэ Сосрыкъуэрэ тӏэкӏу зыкъыд мы нэтыным и мысту и псалъапэу щӏэдзэныгъэр уэ узот, Селчук. Фи махуэр фӏыуэ. Япэкӏэ мы сабийр Сосрыкъуэр згъэкӏуэжынси, аргуэру къэсыжа. Нтӏэ, апщӏондэхункӏэ сэ тӏэкӏу псалъэр сэ есшэкӏын сыхуеймэ. Уэ Сосрыкъуэ мыс пщӏынумэ. Ныджы ди нэтыным къыкӏэлъыплъ си ныбжьэгъу дыщэхэ, ди лъэпкъэгъу дыщэхэ. Адыгэбзэр дунейм я нэхъ бзэ ныбжь зиӏэхэм ящыщщ. Ар къызэрытщӏэр нарт эпос, мифология, дестан, сыт жыпӏэми, дэтхэнэ бзэмкӏэ нартым и цӏэр жыпӏэми, нарт эпосым Селчукуи нэхъ щыгъуазэ сэ нэрэ, абы и ныбжьыр минищрэ щитхурэ хъуа Ани папирусым тету къагъуэта нарт эпосыр, тхауэ тету. Нтӏэ, ауэдэу щыхъукӏэ адыгэбзэм и ныбжьыр я нэхъ мащӏэ миниплӏым мэӏэбэр. Ауэдэу щыхъукӏэ дэ ди адыгэбзэр икъукӏэ бзэ ныбжь зиӏэхэм ящыщщ, бзэ лъэщхэм ящыщщ. Нтӏэ, ныбжь уиӏэмэ, лъэщагъэ уиӏэнущ. Ари нобэ эпос иӏэу, мифологие иӏэу бзэ дапщэ щыӏэ, абыхэми Селчук тепсэлъыхьын. Ныджы псори къызэщӏэткъуэмэ, бзэмрэ адыгэбзэмрэ адыгэ мифологиемрэ зыхуаӏуэхур мо тӏэкӏунитӏэ нахуэ хъуа хуэдэу къысщохъур. Селчук, псалъэр уей. Иджы мифологием теухуауэ ипэм нэтын зыбгъупщӏ едгъэкӏуэкӏауэ щытащ дэ. Адыгэбзэм нарт и гъусэуи едгъэкӏуэкӏат, туркыбзэуи едгъэкӏуэкӏауэ щытащ, ауэ иджы хэхауэ адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэмрэ бзэм теухуауэ дыпсэлъэнуси. Япэрауэ, мыстыр нарт ӏуэрыӏуатэм и ныбжьыр, нарт псалъэм и ныбжьыр ӏуэхугъуэшхуэщ къэпхутэныр. Ар илъэс пщыкӏутхукӏэ яужь дита дэри нэхъыбэрэ уэ зэрыжыпӏам хуэдэу Ани папирусым гу зэрылъытта иужь. Апщыгъуэм мыр адыгэбзэу дытхащ, ауэ мы тхылъыр нартхэмрэ нэтэрхэмрэ. Адыгэмрэ Мысыр мифологием и щэхур жытӏэу. Арати, мыр инглызыбзэуи къыдэдгъэкӏа, адыгэбзэуи ит, тыркубзэуи къыдэдгъэкӏа. Мыдэ дэ япэ гу лъыттар нарт цӏэр сыт щыгъуи Кавказым хэкум епхащ. Сыт щыгъуи. Мыр зы етӏуанэрауэ япэ нартыр цӏэуэ зытхар пасэрей Мысырхэра. Абы Ани и цӏэ папирусым и тхыдэр гъэщӏэгъуэнщ. Ар илъэс щитӏ ипэ инглыз къэралыгъуэр Мысыр къыщищтам адыгэр мемлюк адыгэм езауэу Мысырыр къищта инглыз къэралыгъуэр. Псори дощӏэ, Наполеон адыгэм езауэри Мысыр къэралыгъуэр къищта, ауэ нэхъыбэр ящӏэ. Инглызхэри адыгэхэм езауэри Мысырыр къищтэжа абы иужь. Мыстым Абдул-Хьэмид и тепщэгъуэм щыгъуэ. Абы щыгъуи адыгэр мыст лъэщт Мысыр. Тепщэгъуэм щхьэкӏэ зэныкъуэкъухэти, сытми згъэкӏыхьынум. Инглыз къэралыгъуэр 1100 илъэсхэм Мысырыр къыщищта иужь, пасэрей мысырыбзэм лъэщу лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏа, абдей мыстым Лондон щӏэт музейм и тхьэмадэр Альфред Уильям Уоллес Бадж. Хуабжьу мыст ар жыджэру, мысту, талант жыхуиӏам хуэдэу, бзэ зыбгъупщӏкӏэ псэлъэфу, зы бзэ къищтэмэ зы илъэсым зригъэщӏэфу, мо лъэщу зыгуэрэти. Ар Кахирэ къехри, абдей папирусхэр пудурэ къащэхуу е ядыгъуу сыту Лондоным ягъэӏэпхъуэу мысту. Сытми щэхурэ Ани зи цӏэ папирусыр зы къуажэ дэс кыптий гуэрым ахъшэ тӏэкӏу иратри мыстым яхьа Лондон музейм. Аси тӏысри езыр мыр зэридзэкӏа Ани и цӏэ папирусыр. Абдей япэ итра нартыр цӏэуэ. Сщымыуэмэ, Ани и цӏэ папирусым щӏыпӏиплӏым итщ, лъэпкъыцӏэу, жьыицӏэу, сэ сщӏэрэ, хэкуцӏэу. Араси, мыбдежым дей абдей псалъэмакъышхуэу къэхъуа, нартым техуаӏым. Нартым техуауэ абдей зыгуэр зэрыитым дэра гу лъыттар. Илъэс щитӏ лъандэрэ абы зыми гу лъитаӏым, ауэ езы папирусым и пкъым техуауэ псалъэмакъ екӏуэкӏа. Канадэм щыщу Рейнольд Аубрей Фессенден Бадж къыкӏэлъыкӏуэу псалъэмакъ иригъащӏэри, Ани и цӏэ папирусым техуауэ мыст жиӏа. Мыр жиӏа и щхьэр текауэ Кавказым и картэс жиӏа. Иджы Ани папирусыр ди пащхьэ итар мыхуэдэу къагурыӏуэн хуей. Журтым Торэхь яӏэс, Тэурат, сэ сщӏэрэ муслъымэнхэм Къурӏэн яӏэс, ара? Мыстам чыристанхэм Библие яӏэс. Ани и цӏэ папирусыр Мысырым и дей ахуэдэ пэлъытэс. Мыс диным епхауэ япэ тхылъхэм щыщ, каноник текстхэм щыщ. Ар абы итыр символизм, щӏагъыбзэ, сэ сщӏэрэ хьэдрыхэм техуауэ фӏэщхъуныгъэхэр зыкъом. Арати, зыгуэрым пасэрей мысырхэр фӏэлӏэмэ, лӏэмэ, дунейм ехыжамэ. Тхакӏуэхэм зы Ани Ани хуэдэ тхакӏуэхэм папирусым ирагъэтхти хъуэхъухэр, хьэдрыхэм и гъуэгухэр сытхэр. Ар езым зэгъусэу кхъэм далъхьэрт. Араси, ар хьэдрыхэм щыщыкӏуэм дей езым къищхьэпэну сытыну я гугъэти. Арати, инглыз къэралыгъуэм и еплъыкӏэмкӏэ мы Ани и цӏэ папирусым хьэдрыхэ тхылъ жаӏа. Арати, хьэдрыхэ тхылъыр дин ӏуэхум пыщӏауэ, фӏэщхъуныгъэм пыщӏауэ щытауэ зыкъомрэ апхуэдэ къалъытэри ортодокс щӏэныгъэлӏхэм. Канадэм щыщу Рейнольд Аубрей Фессенден сщымыуэмэ, Бадж иужь илъэс щэ дэмыкӏыу, илъэс тӏощӏ, щэщӏ дэкӏыу мыстыр къихутэри Ани и цӏэ папирусыр и щхьэр текауэ жиӏа. Мыр фэ фызэрыгугъам хуэдэу фӏэщхъуныгъэ тхылъым. Мыр пасэрей Мысырхэм я хэкужьым и тхылъщ, ар къыздикӏар Таманрэ Баку и зэхуакущ, нобэрей ди Черкезиер иубыду нэхъыбэрэ. Аращи, мыр жыӏэ Кавказым и картэщ. Кавказым укӏуэн, укъехын хэкӏыпӏэ кӏуапӏэм и лъагъуэхэр итщ. Мыбы ит щӏагъыбзэр япэ къэсыр къыгурыӏуэнукъым. Аращи, абдей къалэ зыбгъупщӏ Таман хуэдэу, Анапэ хуэдэу, Баку хуэдэу. Мы псалъэхэм щыри пасэрей мысырыбзэщ. Мыхэр псори пасэрей мысырыбзэщ, жиӏа, абдей абы къыкӏэлъыкӏуэу Таман щыщӏидзэу Баку нэсыху ӏыхьэ пщыкӏутӏкӏэ гуэшауэ щытщ Ани папирусыр. Мы ӏыхьэ пщыкӏутӏым ӏыхьэ къэс дэтхэнэ къалэ итми, дэтхэнэ къурш къехыпӏэ, псыежэх, сщӏэрэ къалэ, абдеж щыпсэу лъэпкъым и цӏэр, абы хуэгъэза тхьэпэлъытэм и цӏэр, абы хуэгъэза вагъуэ гупым, планетэм и цӏэр псори хэхауэ итти, мыр япэ зытхар Фэссэндэнрэ. Ауэ Фэссэндэн ипэ мыбы адыгэ гуэр дунейм къытехьэри Мэт Чунэтыкъуэ Юсуф Иззэт. Мыбы Кавказыр пасэрей лъэпкъхэм и хьэдрыхэщ жиӏэу, ахэм я фӏэщхъуныгъэр хэкум епхащ жиӏэу япэ жызыӏар Мэт Чунэтыкъуэ Юсуф Иззэтра. Ар абы щытхам Фэссэндэни абы гу лъитатэкъым, Баджри граммер ӏуэхурат зэрытелэжьыхьыр. Зыми абы гу лъимытэу гъэщӏэгъуэн гуэр Мэт Чунэтыкъуэ Юсуф Иззэт мо, дауэ жысӏэн, хэхэс адыгэм къыхэкӏауэ талант зиӏэу хуабжьу жысӏэкӏэ пхуэзӏуэтэфынум, хуабжьу губзыгъэу зыгуэр, апхуэдэ зыгуэр дунейм аргуэру къытехьакъым хэхэсым. Щхьэ жыпӏэм езыр дзэпщщ, мыс хуабжьу ӏэтауэ, пашэу. Кавказ ислъамыдзэм Азербайджан къаутӏыпща Османлым, мис большевикхэм щыщызауэм а дзэм и пашэу щыта, къызэрежьэ лъандэрэ дзэм хэта, лӏэху дзэми хэта, ауэ талант зиӏэти абы бзэ зыбгъупщӏ ищӏэт. Османлы мыстым Генерал-Курмайм и Османлы дзэ еджапӏэхэм еджауэ французыбзэ, хьэрыпыбзэ, сщӏэрэ, инглызыбзэ, нэмыцэбзэ сытхэр ищӏэу хуабжьу лъэщу зыгуэрэти, ар Илиадэмрэ Одессэр еджэри Гомерос и тхылъитӏыр. Япэ Фэссэндэн жиӏам гу лъызытар Мэт Чунэтыкъуэ Юсуф Иззэтра. Ауэ мыбы гъэщӏэгъуэну хэлъыр мыра. Абы ипэ, Мэт Чунэтыкъуэ ипэ абы и гугъу ищӏауи, абы телэжьыхьауи зы цӏыху зыщӏыпӏи къыхэщкъым. Мыр езыр-езыру еджауэ, езыр-езыру гу лъитауэ, Алыхьым езым къритауэ талант зиӏэу губзыгъэ зыгуэрэщ. Иджы дзэпщщ ар, дауэ къыпщыхъурэ? Мэт Чунэтыкъуэ Юсуф Иззэт зы псалъэ иӏэщ. Махуэр ӏыхьищу сыгуэшаси, япэ ӏыхьэм Тырку къэралым сыдолажьэ, етӏуанэ ӏыхьэм сожьэ, ещанэ ӏыхьэр си лъэпкъым и ӏыхьэси, абы техуауэ мыст къэхутэныгъэ изогъэкӏуэкӏ, жиӏэри. Арати, хуабжьу лъэщу тхылъхэр ита, итха тхылъхэр мыбдежым Кавтаври мыст нобэрей тыркубзэм зрадзэкӏри къыдагъэкӏа, ауэ нобэрей адыгэхэри Мэт Чунэтыкъуэ итхам гу лъатакъым, абы итхам и мыхьэнэм, абы итхам и лъэщыгъэм нобэ хъуауэ гу лъатакъым. Аращи, мыбдежым дей дэ абы и щӏыӏум мыс тетлъхьэри ди Альфред Валлис Бадж и архивым ар Америкэ сыщымыуэмэ Ohio State университетым и архивым дэлът я Чикаго. Сытми ар PDF-у къатщтэри деджэри тхылъ куэд мэхъу ар. Хуабжьу лъэщщ ар абы абдей зытхамкӏэ езыр мыст хъуа. Сор лӏакъуэлъэш апхуэдэ фӏэщыгъэцӏэ ирата езы къэралыгъуэм. Апхуэдизрэ ягу ирихьат и лэжьыгъэри. Аращи, абы и щӏыӏум Канада Фэссэндэн и лэжьыгъэр, абы и щӏыӏум Мэт Чунэтыкъуэмрэ и цӏэр жыдмыӏэу хъунум Айтек Намиток. Айтек Намитоки. Аращи, мы щӏэныгъэлӏхэм я лэжьыгъэм и щӏыӏум нарт ӏуэрыӏуатэм гъэщӏэрэщӏауэ зы еплъыкӏэкӏэ дыбгъэдыхьэри мы тхылъхэр дытха. Аращи, мыстым Ани и цӏэ папирусым и ныбжьыр дапщэ хъурэ? Илъэс Исэ ипэ минрэ щитӏрэ щэныкъуэ ипэ ятха ар. Исэ пегъэмбэр дунейм къытемыхьэ ипэ илъэс минрэ щитӏрэ щэныкъуэ ипэ ятха. Абдей мыбдежми илъэс минитӏ тыболъхьэри, илъэс минищ нэрэ нэхъыбэу илъэс минищрэ щитху хуэдиз мэхъу. Араси, ауэ мыбы гъэщӏэгъуэну хэлъыр, нтӏэ мыр Лондон музейм мыр щӏэлъмэ, нэгъуэщӏ зыгуэрри щӏэлъу пӏэрэ жытӏэри къэтхутэри, Ани и цӏэ папирусым техуауэ зы тхылъ цӏыкӏу сэ Къэбэрдейм къыдэзгъэкӏауэ щыта, Нартхэр, Нэтэрхэр, Анунакхэр зыцӏэу. Апщыгъуэ зы тхылъ закъуэт, сэ папирус закъуэт къэзгъуэтар. Араси Тыркум къэзгъэзэжри аргуэру етхьэжьэри къэтхутэм къэтхутэурэ Ани и цӏэ папирус нарэ нэхъ жьыуэ, абы нарэ нэхъ пасэу ятхауэ папирус зыбгъупщӏ къэдгъуэта. Абы иужь къэтхутэурэ Ани и цӏэ папирус нарэ нэхъ щӏалэу папирусу къэдгъуэта. Араси папирусу нобэ хы къэдгъуэта. Ани папирусым нэмыщӏ Нартыр цӏэуэ иту. Ауэ мыдэ гъэщӏэгъуэну хэлъыр Нартыр Мысырым и дэтхэнэ папирусым итми, ар Кавказым епхауэ зы папирус. Мыхуэдэӏым, псалъэм папщӏэ, тыркубзэми псалъэхэр щыӏэщ, адыгэбзэ псалъэхэм ещхьыркъабзэу макъкӏэ. Араси, мыр апхуэдэу зыгуэрӏым. Тыркухэм синэ жаӏэ, я бгъэм щхьэкӏэ дэ синэ жытӏэм ди нэра къикӏыр. Макъкӏэ зэтохуэ, мыхьэнэкӏэ зэтехуэм. Мыр апхуэдэӏым. Мыбдеж згъэкӏыхьынум нарт псалъэр къызэрыщӏэкӏымкӏэ пасэрей мысырыбзэщ. Таман хуэдэу, Анапэ хуэдэу, Баку хуэдэу. Араси, нэхъ жьыуэ дэ къэдгъуэтар Нартыр цӏэуэ япэ нобэ хъуауэ къэтхутауэ Хьэтшэпсут щыӏэт фираун, цӏыхубз фираун. Ар пасэрей Мысырым илъэс минрэ щитху ипэ тепщэгъуэ иӏыгъа, абы щытепщэгъуам къалэшхуэр Теб зи цӏэ къалэшхуэт. Теб къалэм и блынджабэхэм Теб и архивыр иригъэтха. Мис а Теб и архивым япэ нарт цӏэр итра, иту долъагъу. Араси, нобэ нэхъ щӏалэуи, илъэ нэхъ щӏалэу нарт цӏэр ит папирусыр Гринфилд папирус ра, ари Лондон музейм щӏэтщ. Абы и ныбжьыр Гӏисам ипэ илъэс бгъущӏрэ щэщӏрэ Гӏисам ипэ. Миным нэмысу. Нтӏэ-нтӏэ, миным нэмысу. Араси, мыбдежым дэ мы тхылъыр тыркубзэуи, инглызыбзэуи, адыгэбзэуи къыдэдгъэкӏащ, Тхьэм жиӏэм. Абы къыкӏэлъыкӏуэу Советхэм я дей мыхуэдэу зыгуэр псалъэмакъ къыщежьат, пщӏэрэ, нартыр хэти, индоевропейти, тыркухэмти, сэ сщӏэрэ. Иджы мыбдежым дей Фессенден зэрыжиӏам тету сыпсэлъэнси, Канадэм и щӏэныгъэлӏ. Кавказыр пасэрей Мысырхэм я Меккэ Мединэ хуэдэу къалъытэт. Пасэрей езбыхэм я хэкужу. Абдей Мысыр щыӏэ щӏэныгъэр псори хэкум къикӏауэ. Абдей щыӏэ зы элит гуп, зы псори зэры Мысыру Кавказ къехатэкъым. Тепщэгъуэ зиӏэ фираунхэмрэ щӏэныгъэ зиӏэ Шемсухор жыхуиӏэ гупитӏ щыӏэщ абдей. Ахэм ахэр къыздикӏара Кавказыр. Ауэ абы иужь мыстым Хьэбэшыстан лъабжьэм щыӏэ цӏыху фӏыцӏэхэм щыщуи фирауни яхыхьа, модкӏэ Кавказу лъэпкъыу ист, Либие лъэныкъуэр Кавказ лъэпкъти, ахэри къэкӏуа Мысырым. Сытми щӏэныгъэр, щӏэныгъэкӏэ, фӏэщхъуныгъэкӏэ и къуэпсыр къыщежьар Кавказра мыстым, Фессенден зэрыжиӏам тету жытӏэнси. Мыбы гъэщӏэгъуэну хэлъыр Мысырхэр хэкум техуа, псалъэм папщӏэ, Таман, нобэрей Къэбэрдейм, Черкесским, Адыгейм, мо мыстым, Джылахъстэнейм укъехыу, Дарьял ублэкӏыу, Дагъыстан, Баку нэсыху. Псори а картэм итщ. А картэм ит къалэцӏэхэр, щӏыпӏэцӏэхэр нобэрей адыгэбзэуи, нобэрей пасэрей хэкухэм я бзэмкӏи итщ, ар Фессенден къихута. Ар мы тхылъым и кӏэухым дэзгъуващ, ар Ани папирусым ит пасэрей мысырыбзэ щӏыпӏэцӏэхэмрэ. Тхылъыр, Селчук, ӏупщӏу тлъагъукъымэ, сэри уэри зыри ӏупщӏу зытлъагъуми, и цӏэр жыпӏэмэ нэхъыфӏщ. Мыр къыхэщрэ сщӏэм. Хьэуэ, ӏупщӏу хъуми, и цӏэр жыӏэ. Мыр черкесхэмрэ мысырхэмрэ я пасэрей щэхур. Нартхэмрэ нэтэрхэмрэ жыхуиӏэу си мыстым итщ Play Store-м адыгэбзэу. Ауэ мыр тхылъу къыдэдгъэкӏакъым хэкум и дей. Электрон тхылъу итщ, тыркубзэр итщ, инглизыбзэри Amazon.com итщ. Аси, иджы мыр зы лэжьыгъэти хъарзынэу едгъэкӏуэкӏащ, ауэ дэ мыстым нартым техуауэ нэгъуэщӏ зы еплъыкӏэщ дэ диӏэр. Иджы, Селчук, хъарзынэкӏэ уи мифологиер къызэрыбгурыӏуэ щӏыкӏэр, къызэрыпщтэуэ узэрытелэжьыхь щӏыкӏэр нахуэ къэпщӏащ. Абы къыпэкӏуэм мыпхуэдэу сыкъоупщӏыну сыхуейщ. Нтӏэ, лӏо мифологиер щӏэдджын щӏыщӏыхуейр? Мифологиер нобэ хэкуи хэхэси дэнэ щыӏэ адыгэм? Сыт щхьэкӏэ мифологиер къищтэу зригъэщӏэн хуей? Сыт абы мифологием къыхуищӏэнур? Еджэн хуей япэрауэ. Ауэ еджэмэ сыт къыхихынур? Сыткӏэ и хъер къекӏыну? Кӏэщӏу нэхъ зэӏухауэ жыпӏэмэ. Нтӏэ, нтӏэ. Икӏи тӏэкӏу мо кууэ сыхэӏэбэнкъыми тӏэкӏу ӏуэхур мыст пщӏэрэ зыуэ занщӏэу жыпӏэ мыхъуну зыгуэрхэр хэлъщ мо куущ ар. Ауэ мыст япэрауэ упщӏэр мыра, сыт нарт ӏуэрыӏуатэр нобэм къэсыху адыгэм щӏэхъумар? Сыт щхьэкӏэ? Мыр зы етӏуанэрауэ сыт хуэдэ ӏэмалкӏэ яхъума? Мыр щӏэблэ къэс, щӏэблэ къэтэджам ирагъэцӏыхуу, макъамэ хэлъу, уэрэду, макъамэ хэлъу, уэрэдкӏэ Пшыналъэу. яусэу, шыкӏэпшынэкӏэ еуэу, ауэ макъамэ хэлъу, итӏанэ едзыгъуэхэр усэкӏэ гъэнщӏауэ. Адыгэм и усэкӏэр щхьэкӏэ бустрофедон жаӏэ. Псалъэ псалъэухам и кӏэухым ит псалъэр адрей псалъэухам и пэм ит инэ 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 мыкъуэ жыхуиӏэм хуэдэу. Зым и кӏэухым итыр зым. Араси ар адыгэ усэ усэм и мыстыра. И гъэпсыкӏэм тетщ. Нтӏэ, ара. Араси, нтӏэ, упщӏэ пэжыр мыра. Адыгэр Сосрыкъуэти, Ашэмэзти, Бэдынокъуэти, Уэзырмэсти жаӏэу. Мыхэм я архивыр, мыхэм я уэрэдыр нобэм нэсу къэсыху зыхъумам, зэрыхъумам и щхьэусыгъуэр сыт? Сыт абы уфӏэмыкӏыфу щӏэблэ къэс, щӏэблэ къэтэджам ягъэцӏыхуар, зэрагъэцӏыхуам и щхьэусыгъуэр сыт? Пщӏэрэ? Упщӏэшхуэр мыра. Итӏанэ мыр мыбы зы педагожи хэлъщ макъамэкӏэ хуэпӏуэтэныр, тынш гукӏэ пхъумэныр нэхъ лъэщщ. Иджы архив пщӏымэ, птхмэ, къэралыгъуэм и архивым дыболъхьэри, къэралыгъуэр къутэжмэ, архивыр мэкӏуэд. Тхылъымпӏэм птхмэ, йосри мэкӏуэд, гъущӏым къэптхмэ, мэкъутэри мэкӏуэд. Ауэ лъэпкъым и бзэмкӏэ, и гумкӏэ щӏэблэ къэтэджа къэс пхъумар лъэпкъыр дунейм тету кӏуэдыжынукъым. Мыр зы. Етӏуанэрауэ, адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр зиӏисыр сыт? Упщӏэр мыра. Ауэ мыбы иджыри къэс и щхьэр текауэ, пыухыкӏауэ зыми джэуап къыпэгъуэкӏакъым. Джэуап жытӏэнкъыми, зыми иджыри къэс къыпэгъуэкӏакъым. Адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр зиӏисыр и щхьэр текауэ сэ жысӏэн. Адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр дунейм техуауэ зыгуэр иткъым абы. Лъэпкъым техуауэ зыгуэр иткъым абы. Адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр псори уафэгум, уахэм, космосым епха. Нарт ӏуэрыӏуатэр зиӏисыр космосым, уахэм, вагъуэ гупэм, планетэм я архивра. И щхьэр текауэ. Астрономие, кӏэщӏу жыпӏэмэ. Астрономие ӏуэхущ. Абы уэрэд макъамэти, сэщӏэрэ къэфэнти, лӏыгъэти, лӏыхъужьти, ахэр нэгъуэщӏ зыгуэр. Ахэр педагоги ӏуэхущ, педагогикӏэ бгъэдохьэри, ар мыкӏуэдын щхьэкӏэ абы и архивыр, абы и тхыдэр. Псалъэм папщӏэ щапхъэ къэсын. Нарт Сосрыкъуэ Персеус зи цӏэ вагъуэ гупым и хъыбарра. Нарт Уэзырмэс Жупитер и цӏэ планетэм и хъыбарра. Нарт Тхьэгъэлэдж Сатурн и цӏэ планетэм и вагъуэ гупра. Сэтэнейр Венус зи цӏэ нэху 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 вагъуэ жаӏэрэ, нэхущ вагъуэ жаӏэрэ. Вагъуэм и хъыбарра. Ашэмэз езыр дыгъэм техуауэ щӏэныгъэ гуэрым и хъыбарыра. Ауэ мыбдежым ӏуэхум ӏуэху хэлъ. Япэрауэ, мыр хэт адыгэми, мыр мыбдеж щыжытӏар едаӏуэ псоми. Адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр и щхьэр текауэ уафэм, уахэм, уафэгум, вагъуэ гупэм, планетэм и архивра, астрономием и архивс. Абдей цӏыху лъэпкъым, цӏыху цӏыкӏум и хъыбар иткъым, зэкӏ иткъым. Адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм и ӏуэрыӏуатэм и оригиналыгъэм итыр мыра. Нтӏэ, адрей узыхэплъа, Селчук, зэ, мы уи псалъэм ӏунэ ети. Нтӏэ, адрей узыхэплъа, узыщыгъуазэ, нэмыщӏ лъэпкъ мифологиехьэми апхуэдэу щыт уафэгум тепсэлъыхьэрэ хьэмэрэ нарт мифологие закъуэрэ, нарт эпос закъуэрэ уафэгум тепсэлъыхьыр? Иджы мыр нэгъуэщӏу жысӏэнси, етӏуанэрей зы жыӏэкӏэкӏэ жысӏэнси. Нарт ӏуэрыӏуатэр щӏэныгъэщ. Мыр зы. Ар культурэти, макъамэти, ар иужьрей ӏуэхущ. Ар педагогикэ зэрахъумэн щхьэкӏэ нарт ӏуэрыӏуатэр зытха щӏэныгъэлӏ элит хэха гупым къегупсысауэ зы ӏэмалыгъуэщ. Мыр зы. Мыр щӏэныгъэ щыхъукӏэ, щӏэныгъэр и кууагъым елъытауэ зэщхьэщокӏ. Псалъэм папщӏэ, математикым япэрей математик проблемхэр къэпцӏыхунур нэгъуэщӏ, тригонометрыр нэгъуэщӏ, ара? Нтӏэ. Мори математик мыхъу, мыри математик. Тӏум тӏум хэплъхьэмэ плӏы мыхъу, ауэ тригонометрыр нэгъуэщӏ. Ауэ тӏури математикщ. Мифологиер апхуэдэщ. Лъэпкъ щыӏэщ тригонометрым нэсу кууэ и ӏуэрыӏуатэр зыхъумауэ. Лъэпкъ щыӏэщ тӏум тӏу хэплъхьэмэ дапщэ хъурэ къыхэмышу. Ауэ щыхъукӏэ мифологие псори щӏэныгъэщ. Мыр щыхъукӏэ псори Шумерым и мифри щӏэныгъэщ, астрономием епха, пасэрей Мысырым и мифри астрономием епха, абы лъабжьэм щӏэныгъэ щӏэлъщ. Грекым ейр ахуэдэщ, майям ейр ахуэдэщ, адыгэм ейр ахуэдэщ. Ауэ адыгэм ейр мыбы щӏэныгъэкӏэ методикэ уимыӏэу адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр зиӏисыр хуэпӏуэтэфынукъым. Къэпхутэну, къэпхутэн щхьэкӏэ зиӏисыр щӏэныгъэ, зы еплъыкӏэ, зы философиекӏэ убгъэдыхьэн хуей. Апхуэдэ еплъыкӏэ уимыӏэмэ, нобэ къэс адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр зыми зыгуэр зэрыкъыгурымыӏуам папщӏэ щхьэкӏэ уэри зыгуэр къыбгурыӏуэнукъым. Аращи, мыр нарт ӏуэрыӏуатэр япэрауэ астрономием и архивращ. Етӏуанэрауэ ар зы щӏэныгъэщ, ещанэрауэ абы символизм щӏагъыбзэ хэлъщ. Иужьрей ӏуэхущ Джэгуакӏуэ Сосрыкъуэ и уэрэд иусар, абы макъамэ хэлъхьэр, едзыгъуэр мыхуэдэ зэрылъэщыр, макъамэр мыхуэдэ зэрахъумэр, ахэр и культур и ӏыхьэщ. Ауэ мыр мыхуэдэ жысӏэн. Адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр хэхауэ зы элиту астрономием епха адыгэ гупым итха, илъэс мин куэдкӏэ яхъума астрономи архивым и кодексыра. Псалъэм папщӏэ, Персеус зи цӏэ вагъуэ гупым илъэс мин зытхухым дэнэ щыкӏуами, дэтхэнэ вагъуэ гупым блэкӏами, дэтхэнэ планетэм блэкӏами, ар дэ нарт Сосрыкъуэ и уэрэдым иту долъагъу. Псалъэм папщӏэ, Ашэмэз и едзыгъуэм хэхауэ уеплъмэ, ар дыгъэр зы илъэсым зодиак и ӏыхьэ пщыкӏутӏым щыблокӏ. Абы и уэрэдыра къинэмыщӏ къинэжа псори апхуэдэщ. Иджы уи псалъэм ӏунэ ети, псалъэм папщӏэкӏэ нарт ӏуэрыӏуатэр къэпщта иужьым, Хьэдэгъэлӏым зыхуихьэса нарт ӏуэрыӏуатэра сэ тегъэщӏапӏэу къащтэри, нарт ӏуэрыӏуатэм дэтхэнэ диалектми, дэтхэнэ адыгэбзэ къэпсэлъэкӏэми хуэкӏуэуэ псори зыхуихьэса Хьэдэгъэлӏэм. Хьэдэгъэлӏэр ауэ жыхуэпӏам хуэдэу нарт ӏуэрыӏуатэм сыт хуэдизкӏэ, сыт хуэдэ щӏэныгъэкӏэ бгъэдыхьа, сыт хуэдэ методкӏэ бгъэдыхьа, абы сыщыгъуазэкъым, ауэ уэ къэпхутами сщӏэкъым. Ныги гъэщӏэгъуэнууэ Абзэхи, Шапсыгъи, Кӏэмкӏуи, Къэбэрдей, Адыгей, Кӏахи, Адыгей урысым фӏищамкӏэ Адыгей жыдоӏэ, ауэ Кӏах псэлъэкӏэ псомкӏэ зы, ауэ Сосрыкъуэ и темэри, сэ сщӏэрэ, Ашэмэз ейри, апхуэдэу къаӏуатэу илъщ. Абы щыгъуэ зы ӏуэрыӏуатэр дэтхэнэ адыгэбзэ къэпсэлъэкӏэм езым и ӏум хуигъакӏуэуэ, езым и ӏум ӏурылъ псэлъэкӏэм хуигъакӏуэу ихъумау къокӏ. Иджы Хьэдэгъэлӏ Аскер и закъуэраӏым, ар Къэбэрдейм гуп щыӏэт, Черкесск лъэныкъуэм гуп щыӏэт. Хьэдэгъэлӏ Аскер етӏуанэрей дуней псо зауэм и пэ. Япэ нарт ӏуэрыӏуатэр зытхар сыщымыуэмэ Хьэтӏохъущокъуэ Къазира. Ар Адыгэр хэкум щраху илъэсыр мыстым минрэ щийрэ дапщэт 1864. Минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы. Хыщӏрэ плӏы, нтӏэ. Абы щыгъуэ Грузиным къыдигъэкӏа япэрауэ. Зауэр, адыгэ урыс зауэр иуха щӏыкӏэу. Грузиным къыдигъэкӏа. Абы иужь уэ жыпӏэр Совет лъэхъэнэм ирагъэкӏуэкӏа экспедиционхэра. Зы архив гупыр зауэм хэкӏуэдащ, ар дощӏэ. Къэбэрдейм и архивыр сыщӏэрэ зауэм хэкӏуэда. Аращи, аргуэру зауэр щиухым Къардэнгъущӏ Зырамыку, Шортэн Аскербий, Хьэдэгъэлӏ Аскер сыщӏэрэ исыр гуп зэгъэпэщри, япэ Къэбэрдейм къыдагъэкӏа сыщымыуэмэ, Шортэн Аскербийра. Абы къыкӏэлъыкӏуэщ Хьэдэгъэлӏ Аскер. Ауэ Шортэн Аскербий и мыстым методикэкӏэ Хьэдэгъэлӏ Аскер зыгуэркӏэ зэщхьэщыкӏым. Мыхэм ящӏар къахутар ятхынра. Зэхуихьэсынра мыхэм я ӏуэхур. Зэхуихьэсахэщ, хъарзынэу диалект пщыкӏутӏкӏэ ятха, макъамэ хэлъмэ макъамэр, нотэ хэлъмэ нотэр ягъува. Ауэ щыхъукӏэ Хьэдэгъэлӏ Аскер и тхылъыр нэхъ энциклопедие хуэдэщ, версие псори итщ абы. Ауэ адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр Шортэн Аскербийр нэхъ мо тӏум и тхылъми имыт зыкъоми итщ, ныджырей зэманхэм Къэбэрдейм мыс Табыщ Мурат сымэ институтым ейуэ къыдагъэкӏыу сэ слъэгъуа. Нобэм къэсыху хамылъхьа едзыгъуэхэри сэкӏэрэ жыӏэкӏэхэри щыӏэщ, ауэ ахэм псори советикти зэхуихьэсу ятхыу къыдагъэкӏыным пылъахэщ. Ауэ абдей псалъэмакъ екӏуэкӏа осетинымрэ нэхъыбэрэ мыстым и дей жысӏэнар адыгэмрэ ӏуэрыӏуатэр зейр хэт жаӏэу тӏэкӏу сэ гу зэрыслъытамкӏэ Урысейр Сталин и мысткӏэ сэкӏэрэ а осетиныр нэхъ къащхьэщыжу мысту Осетиным нэхъ къыщхьэщыжу. Нтӏэ, нтӏэ. Езыри осетин хуэдэ зыгуэр сытми политикэкӏэ Думезили индоевропеистти, осетинхэми Абаев сымэ сытхэм щым сытхэр тӏэкӏу мыст ящӏа, нэхъ япэ ища ахэр. Ар япэщӏыкӏэ илъадэри нарт эпосым телэжьыхьа. Арати, итӏанэ ахэр тӏэкӏу международный зэпыщӏэныгъэ яӏэт. Совет къэралыгъуэр Сталин и фӏыгъэкӏэ Думезилри иӏыгъти, ахэм кхъухьлъатэ ирата Францэм кӏуэфт. Сэкӏэрэ адыгэхэр ӏуэрыӏуатэ зэхуихьэсын щхьэкӏэ нэгъуэщӏ къуажэм кӏуэфтэкъым, ар Москва лъатэт, абдей Парис лъатэти, нобэм къэсауэ дуней псом нарт ӏуэрыӏуатэр Думезил итхамкӏэс дызэрыцӏыхур. Зэрацӏыхур, э? Зэрацӏыхур ара. Аращи, Думезилри мыбы миф жиӏакъым, ӏуэрыӏуатэ мыст жиӏа, legend жиӏа, абы нэгъуэщӏ Legend, э? щхьэусыгъуэ щыӏэ. Сытми, советик лъэхъэнэм нарт ӏуэрыӏуатэр зэхуихьэсу ятхынра. Къахутэу зиӏисыр къагурыӏуэным зыри телэжьыхьакъым. Зыми. Ныджы зыри телэжьыхьакъым жыпӏэмэ тӏэкӏу Зэ, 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 псалъэр пумыут жызоӏэ, зэ. Ауэ зыри телэжьыхьакъым, ауэ псалъэмакъ къыщыхъум и дей езы Хьэдэгъэлӏ Аскер адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм и генеалогием техуауэ зы тхылъ итха мыстам пэрыуэу, индоевропейстхэм. Ар Тыркум къахьу зэрадзэкӏаӏым тхылъ гъэщӏэгъуэнщ, сеплъа сэ, си урысыбзэр хурикъукъым, ауэ зэрыхурикъукӏэ. Ауэ мыстым и дей, Черкесским и дей, сытыт абы и цӏэр? Пащты Мадинэ и адэр, сыт абы и цӏэр? Мыжей Михаил. Мыжей Михаил закъуэра? Нарт ӏуэрыӏуатэм мащӏэ тӏэкӏу мо гу лъитауэ, мо куэдрэ икӏэ нэгъунэ кӏуэфаӏым, совет лъэхъэнэм абы ӏэмал иритынутэкъым, ауэ Зэщхьэщыкӏыу лэжьыгъэ иригъэкӏуэкӏыфар ара? Езыгъэкӏуэкӏыфар. Сэ слъэгъуар. Адрей псори нарт ӏуэрыӏуатэм и дей зэхуихьэсу ятхыу яхъумэнра. Ауэ Мыжей Михаил тӏэкӏу мо е езыр тӏэкӏу талант гуэр иӏэт, е гъэсэныгъэкӏэ нэгъуэщӏ зы гуэрым гу лъитати, зыгуэрхэр итха, ауэ и кӏэм нигъэсаӏым. Мо еплъыкӏэ гъэщӏэгъуэн гуэрхэр къигъуэтын хуэдэу. Сытми икӏэм икӏэжым мыст итха энциклопедиер итха, адыгэ мифым и энциклопедиер жиӏэу. Араси, тӏэкӏу зэщхьэщыкӏыр Мыжей Михаилра мысткӏэ, щӏэныгъэкӏэ. Адрейхэр дисциплинкӏи сыткӏи псори дэ Тыркум жыхуэтӏам хуэдэу derlemeci жыхуэтӏам хуэдэхэщ, зэхуихьэсынра. Иджы жысӏэну сызыхуейр мырат. Нарт эпосым теухуауэ, нарт мифологием теухуауэ илъэс зыбжанэ ипэ Црым Руслан зы тхылъ къыдигъэкӏа Нартхэр жери. Езым сурэткӏэ пшыналъэхэр пшыналъэхэм хуэкӏуэу сурэтхэр итхыурэ. Иджы нарт нартым зи телэжьыхьакъым жыпӏэмэ, а Црым Руслан и ӏэщӏа и лэжьыгъэшхуэр ӏэщӏыб тщӏынкъымэ. Ауэ ӏэщӏыб тщӏым, ар ари хэту нартым зыри телэжьыхьакъым щыжысӏэр мыра. Зиӏисыр къихутэн папщӏэкӏэрэ зыми лэжьыгъэ иригъэкӏуэкӏакъым. Црым Руслан нэгъуэщӏ зыгуэр, абы талант иӏэси усэкӏэ иусэфу. Абы и мыстыр нэгъуэщӏ зыгуэрра ебгъэщхьынур. Иджы Фирдевсир боцӏыху араӏэ? Нтӏэ. Ар Шэхьнамэр итха. Абы ипэ Шэхьнамэ тӏощӏ ятхат. Ауэ Фирдевси итхара цӏэрыуэ хъуар. Сыт щхьэкӏэ бзэкӏэ нэхъ лъэщти. Сэ сызэрыгугъэмкӏэ, иджы абы и тхылъыр дэ деджэфакъым, дэ си дей къэсакъым, ауэ апщыгъуэ сеплъат Црым и мыстым нэтынхэм сытхэм. Ар гъэщӏэрэщӏауэ адыгэбзэ лъэщкӏэ езыри хузэфӏэкӏти, аргуэру усэхэр иусри, итыр нэхъ дахэу тхылъу къыдигъэкӏа. Фӏэкӏакӏэ абы сэ жысӏам тету и пкъым тепсэлъыхьу зыгуэр къихутэнрам. Абы и ӏуэхур эдэбиятра, усэнра, усакӏуэ ӏуэхура абы хуэкӏуар. Иджы усэнкӏэ нэхъ советик нарт ӏуэрыӏуатэхэм проблем хэлъщ. Урысыбзэ граммерым теткӏэрэ ятхаси тӏэкӏу псом хуэмыдэу Тыркум ди Узуняйлэ лъэныкъуэм адыгэбзэр фӏыуэ зыщӏэхэр нарт ӏуэрыӏуатэм и адыгэбзэр зрапэсым. Сыт щхьэкӏэ мы тӏэкӏу советик мо урысей граммерым теткӏэрэ ятха. Жысӏэфа жысӏэнур? Нарт эпос закъуэра мыдрей тхыгъэу мо ӏэфӏ щӏэлъу уеджэфкъым, ауэ жыхуэпӏар пэжщ. Иджы псалъэм папщӏэ усэм и дей мыстым япэрей джэгуакӏуэм сытыт и цӏэр Къэбэрдейм? Джэгуакӏуэ куэд щыӏэщ, ауэ Хьэу, зы тхылъ зиӏэу мыст Пащӏэ Бэчмырзэ жыхуэпӏэр. Ау, абы ипэ, абы нэрэ нэхъ цӏэрыуэу. Сытми, сытми. Агънокъуэ Лашэ. Иджы псалъэм папщӏэ дэ хэхэс адыгэр Агънокъуэ Лашэр деджэмэ хуабжьу дигу ирохь. И адыгэбзэр дэ дыдейм хуэдэ. Ауэ абы иужь советик усакӏуэхэр уеджэмэ гъэщӏэгъуэн къытщыхъум. Бещтокъу Хьэбас лъэщ, абы зыгуэр жысӏэм, абы хуабжьу лъэщ абы и усэр, ауэ советик адыгэбзэр адыгэбзэ къутэжа хуэдэ, мо зэблэдза хуэдэ, е псалъэм папщӏэ уафэр щхъуантӏэу щӏылъэр къащхъуэу жыпӏэкӏэ ар усэ хъуӏым, си къуэш. Е псалъэухам и глаголыр псалъэм и пэм е и кум дагъув. Адыгэбзэм глаголыр псалъэм и кӏэухра итын хуейщ. Иджы мыстыр уоджэри газету къыдагъэкӏар адыгэбзэщ, ауэ адыгэбзэ пэжкъым. Адыгэ псалъэм ит адыгэбзэр адыгэбзэ пэжкъым, псалъэм папщӏэ. Адыгэбзэр я нэр игъэгъуа. Иджы ар апхуэдэу жыпӏэр Эдэбияткӏэ жысӏэн. Аращи, мыбы проблему хэлъыр абы дыхэӏэбэнкъым, ауэ бзэмрэ литературэм теухуауэ сэ псэлъэн къылъыскъым. Абы уэ упсэлъэн, Бер Хикмет сымэ псэлъэнхэщ, ахэм я ӏуэхущ. Ар Ауэ мыбдежым дей хэкум щызекӏуэ литературэр, литературэм и псалъэ, псалъэухуа гъэпсыкӏэр пхэнжщ. Сыт щхьэкӏэ зэрыпхэнжыр? Глаголыр псалъэухуам и кум ягъэуври ара? Адыгэбзэм мыхуэдэ зы псалъэухуа щыӏэкъым. Глаголыр адыгэбзэм и дей псалъэухуам и кӏэухра итынур. Зэфӏэкӏа. Ныги Нарт ӏуэрыӏуатэри ахуэдэ Совет мыстыр тӏэкӏу макъамэри дахэс, уэрэдри дахэс, ауэ сытми адыгэбзэр хуиткъым, адыгэбзэр езбы и системэм тету ятхкъым, ирагъаджэкъым. Ари адыгэбзэр екъутэ, мис Бер Хикмет илъэс дапщэ хъуауэ абы техуауэ толэжьыхь. Мыбы техуауэ псэлъэн хуейр Бер Хикметра, сэраӏым. Адыгэбзэм ипкъ иту адыгэбзэ гъэсэныгъэр. Тӏанэ методикэ мис уэри илъэс дапщэ лъандэрэ ивогъэкӏуэкӏ. Фи ӏуэхущ ар, сэ мифологием техуауэ етӏуанэрей упщӏэр къызэфт. Ныги уи япэрей упщӏэм къыпэкӏуэу мис бзэмрэ мифологиемрэ зэрызэпха щӏыкӏэр нахуэу къыжыпӏаси, ныги лӏо адыгэбзэр щӏэджын дыщӏыхуейм и жэуапри зы лъэныкъуэкӏэ къыкъуэбгъэща. Къызэрыкъуэбгъэщар ныги япэ щӏыкӏэ мо зы кӏэщӏ-кӏэщӏурэ жысӏэнси, бзэр сыт зиӏисыр? Бзэм сыт ищӏэр? Сыт и лэжьыр? Бзэр лӏо зы лъэпкъым щӏиӏын хуейр? Мо ар тӏэкӏу кӏэщӏурэ къыжысӏэнс. Ныги бзэм цӏыхум и гупсысэр, и щытыкӏэр егъэпс. Уи бзэ къэпсэлъым хуэдэс узэрыщытыкӏэр, узэрыщытыныр, уи хьэл-щэныр, уи дуней еплъыкӏэр, цӏыхухэм уазэрыбгъэдыхьэныр, цӏыхухэм уазэрепсэлъэныр, цӏыхухэм уазэредэӏуэныр, уи гурыщӏэр зэрыжепӏыныр бзэ зепхьэмкӏэс. Ныги мыбы сыт къикӏыр? Ди жагъуэ зэрыхъунси, хэкуми хэхэсми адыгэбзэм и гъусэу я нэхъ мащӏэр бзитӏ, бзищ. Адыгэм сэ сыадыгэщ жызыӏэм зрихьэнуэ, зримыхьэну ӏэмал имыӏэ мэхъу. Дэ тыркубзэр зыдохьэ, хэкурысхэм урысыбзэр зрахьэ, Хьэрыпым щыпсэухэм хьэрыпыбзэр зрахьэ, Европэм щыпсэухэм инглызыбзэ, нэмыцэбзэ, дунейм тет Европэ бзэхэр зрахьэ. Нтӏэ апхуэдэу щыхъукӏэ, уэ уи уи гущхьэу зэрыплъытэр, уэ зэрызыплъытэжыр уи жьэм къыжьдэкӏ, уи ӏум ӏурылъ бзэмкӏэс. Иджыпсту дэ мы къэтпсэлъыр нэгъуэщӏ зы бзэкӏэ къэтпсэлъу щытатэм, адыгэм дытепсэлъыхьынутэкъым. Нэгъуэщӏ а Утепсэлъыхьынт, ауэ а дыжьдэлъыну, а къэтпсэлъыну псалъэм дихьэнрэ псалъэр бзэр зейм дихьэнрэ ахуэдэут утыкум дызэритынур. Иджы етӏанэу жысӏэнси, бзэм ди гущхьэ зытелъыр, айдентитир егъув. Уэ уадыгэмэ, адыгэбзэ пӏурылъмэ, сэ сыадыгэщ жыбори, зыболъытэж, узэрадыгэр нахуэ къыбощӏ. Нытӏанэ уи гущхьэ зытелъ, уи айдентитир уи бзэра зыхъумэр. Уи фащэр, ныги фащэр мы дунейм цӏыху тетым и нэхъыбэм, щэм ищӏым щатӏагъэр зыс. Тӏощӏыращ тӏэкӏу зыщхьэщыкӏыр. Мыдрейхэм псоми дэнэ щыӏэри уафэм и щытыкӏэр щӏыуэпсым и хуабагъ и щӏыӏагъымкӏэ тӏэкӏунитӏэ зихъуэжу щытми, цӏыхухэм зыщатӏагъэр псори зыс. Нтӏэ, ипэм илъэс щитӏ ипэ, илъэс щищ ипэ цӏыхухэм я фащэмкӏэ я лъэпкъыр къапщӏэт пщӏэрэ, я теплъэмкӏэ. Ауэ ныги ар кӏуэдыжа. Традиционалу ущыпсэум и дей псори къащхьэщокӏ. Нтӏэ, нтӏэ, сыт къэнар бзэра? Уи бзэра нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ утыку укъизыхьэр? Уэ сыт уиӏисми укъэзыгъэунахуэр, нахуэ узыщӏыр уи бзэра? Нтӏэ, сыт хъурэ? Бзэм дэ ди айдентитир занщӏэу егъув. Шэч имыӏэу. Нытӏанэ бзэм уи бзэгуэгъум, уи бзэгуэгъум сыт къикӏыр? Уэ уи бзэр къэзыпсэлъым. уи лъэпкъэгъум пэгъунэгъу уещӏ. Ныги дэнэ щӏыпӏэи, дэнэ къэралыгъуэи, дэнэ ӏуэху ӏэнатӏэи, кхъухьлъатэ текӏыпӏэ ирехъу, жылэзешэ ӏукӏыпӏэ ирехъу. Зы махуэ Москва таксим дитӏысхьа пщӏэрэ, дитӏысхьэри, си щхьэгъусэм моуэ жиӏа, уа, сыту мэ ӏей кърихрэ жиӏа пщӏэрэ. Щӏалэм жери, мис мы езыгъэкъэбзауэ жиӏа, къыпалъаращ къызыпихыр жери пщӏэрэ. Адыгэу къыщӏэкӏа щӏалэр Налшык щыщу. Ныги дэ ди бзэра абы занщӏэу дызрипхар. Абы а псалъэм къыпэкӏуэу занщӏэу дызипха пщӏэрэ? Ди бзэгуэгъут, ди лъэпкъэгъут. Ныги бзэм занщӏэу уи бзэгуэгъум, уи лъэпкъэгъум урепх. Нытӏанэ, бзэм адрей лъэпкъхэм уазэремыщхьыр нахуэ къещӏ. Уэ зы бзэ пӏулъмэ, а уи бзэмкӏэ упсалъэмэ, уеджэмэ, сэ сщӏэрэ, утхэмэ, а бзэм теухуа зыгуэрыр уи ӏэм ӏэщӏэлъу тхылъ ирехъу, сэ сщӏэрэ, газетэ ирехъу, журнал ирехъу, сытми зыгуэрэ а бзэм теухуауэ пӏыгъмэ, уэ адрей лъэпкъхэм уакъыщхьэщех. Нтӏэ, апхуэдэу щыхъукӏэ, бзэм мыхуэдиз къару иӏэ, бзэм мыхуэдиз лъэкӏыныгъэ иӏэси, а псом къыпэкӏуэу дэ ди бзэр дымыджыну амал иӏэкъым. Ди мифологиер зэдгъэщӏэнуми, ди мифологием и щӏагъыбзэр жыпӏас, и гъэпсыкӏэр, сыт зытепсэлъыхьыр, сыт абы утыку кърилъхьэр, дэтхэнэ лӏыхъужь хэт, цӏэу хэтыр. Нтӏанэ хьэлэмэту мыр жызмыӏэу сыблэкӏыфынукъым. Нарт митолог, мифологи жаӏэмэ, Тхьэм ахърэт нэху кърит. Исмел Уэздэмыр итха Сэтэней фӏэкӏа зыри имытуэ, Нарт митологи жиӏэуэ а тхылъэмкӏэ сэ зэрытщӏар. Ныги нарт нарт мифологием къыхэщ бзылъхугъэхэм я щытыкӏэр уэ нэхъыфӏу бощӏэ, ауэ сэ ныги жысӏащ Сэтэней лӏо мыхуэдизу утыкум къыщӏихьар. Сеплъурэ, нтӏэ сэ адыгэ литературэр даурэ дунейм къытехьа, адыгэ литературэр лӏо Совет Союзым, адыгэ литературэм и закъуэкъым, сыт хуэдиз лъэпкъ хэсми, Совет Союзым къепхау, урысым гъэру къищтау сыт хуэдиз лъэпкъ щыӏэми, псоми я бзэр зратхынуэ тхыпкъылъэ яритри, урысыбзэ къыхищӏыкӏри, урысыбзэ. Адыгэм абы ипэ тхэкӏэ иӏэт латиным тету. Нтӏэ, ар зыхуейм хуэдэу зрихъуэкӏа, зэ латин ищӏа, зэ араб ищӏа, зэ кирилл ищӏыжащ, апхуэдэу хэхэсым щыӏэ адыгэхэм я бзэм хуэмызэнуэ ахэм зэрахъуэкӏыхукӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрэ ищӏа. Ныги ар нэгъуэщӏ зы темэс, ауэ а адыгэбзэр къызытекӏа мыстым сыхэплъа иужьым мыр къэзгъуэта пщӏэрэ, гъэщӏэгъуэну зыгуэр нывжесӏэн. Ныги урыс Совет Союзыр яухуэуэ 1392-м зы унафэ къещтэр. Унафэ къещтэри унафэм жеӏэр, сыт хуэдизу католикыу чристианми, чристиан лъэпкъ псэуныгъэр яӏэми, ӏэдэб, намыс, сэ сщӏэрэ, унагъуэ, унагъуэ гъэпсыкӏэ, унагъуэ убыдыкӏэ яӏэми, а Совет Союзым иухуа системэм мыхуэдэу зы мыст унафэ къещтэр, жиӏэр мыращ. Цӏыхубзымрэ цӏыхухъумрэ зэрымышэуи бын ягъуэтыфынщ, абыкӏэ хуитщ. Ныги Сэтэней зытетыр уэ фӏыуэ бощӏэ. Сэтэней мыдей къыхощ. Абы иужьым Сэтэнейр апхуэдизу щӏыдрагъэуеяр. Ныги Сэтэнейр апхуэдизу щӏыдрагъэуеяр, Сэтэнейм теухуа тхылъхэр тыркубзэкӏэ щӏызэрадзэкӏар нэхъ къызгурыӏуащ. Нытӏанэ Адыгейм зы тхакӏуэ яӏащ, Тхьэм ахърэт нэху кърит, илъэс зыбжанэ ипэ дунейм ехыжауэ, Щхьэлахъуэ Абу жари. Абу, нтӏэ. Абы зы тхылъи иӏэ пщӏэрэ? Ди пщащэхэр, жери, кӏах псэлъэкӏэкӏэ тхауэ. Соджэ, иджы тхылъыр къэсщтам, нтӏэ, диалектитӏым теухуа си докторэр. Абы мыпхуэдэу итщ, пщӏэрэ? Удэкӏуамэ, уунэхъуащ, жи. Унагъуэ уихьамэ, удэкӏуамэ, уунэхъуа. Ари мис а 1392-м къыдэкӏа унафэм пэкӏуэуэ тхакӏуэхэм, усакӏуэхэм я тхыгъэхэм занщӏэу ар хахьащ. Нарт мифологиеми Сэтэней фӏэкӏа зыри щымыӏэу, ар дауэрэ хъуами Тыркум къэсри, Тыркум тыркубзэкӏэ зэрадзэкӏри Сэтэней итщ, ауэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ Сэтэней а и лъэныкъуэр къыхагъэщакъым, пщӏэрэ, а унафэм техьэ и лъэныкъуэр. Кууи утыкум иткъым, ауэ икӏи жысӏэну араси, адыгэбзэм щӏэдмыджыну ӏэмал имыӏэр мис абдежым нахуэ къохъур. Иджы адэкӏэ дыкӏуэнси, етӏанэрей упщӏэр нобэ къыздынэсам нарт мифологиер щӏызэдгъэщӏэным и щхьэусыгъуэр къыжыпӏащ хъарзынэу. Ауэ нарт мифологиер пэщӏэдзэ еджапӏэм щӏэдзау курытми, университетми, университет нэужьым щӏэныгъэ лэжьыуи сыт хуэдэу къэтщтэн хуей? Сыт хуэдэу дыбгъэдыхьэн хуей нарт мифологием? Нарт эпосым? Ар къэпӏуэтэну сызыхуейр. Нтӏэ, япэрауэ, ныджыри къэс ирагъэкӏуэкӏыу щыта а культурэкӏэ, макъамэкӏэ, къафэ хэлъу, театралу, ораториеу зыгуэр йокӏуэкӏ ара, Бадинокъуэ и уэрэдыр жаӏэ, Сосрыкъуэ и къафэкӏэр. Ар сабий цӏыкӏуми Ашэмэз и къафэ макъамэкӏэ къэбгъафэ хъуну, ахэм я театрор ебгъэлъагъу хъуну, мыр педагожи ӏуэхущ. Ара. Ауэ, япэрауэ, мис зэ диӏым дэ, нартхэм техуауэ роман ятхаӏым, псалъэм папщӏэ. Мыр зы. Фӏыуэ зыгуэр Црым Руслан итха гъэкӏэрэкӏауэ аргуэру нэхъ адыгэбзэ, езым и адыгэбзэ зэрыгугъамкӏэ нэхъ лъэщу итха. Ар зы мыст вариант, амэ роман диӏэкъым, ауэ сэ нэхъ сеплъыр академик ӏуэхугъуэра пэжыр жысӏэнси. Ныджыри къэс нарт ӏуэрыӏуатэм техуауэ сабий еджапӏэхэм гъэлъагъуныгъэ ебгъэкӏуэкӏын, театр ебгъэкӏуэкӏын, уэрэд ебгъэцӏыхун, макъамэр ебгъэцӏыхун, мыхэр хъарзынэщ псори. Ауэ ӏуэхур, мыр культурэ ӏуэхущ. Сэ жысӏэр щӏэныгъэ ӏуэхущ. Щӏэныгъэр зэрепхар университетра. Къэбэрдейм дэ Черкезием къэрал хуит зэрыдимыӏэм щхьэкӏэ университет хуиту диӏым. Араси адыгэбзэр дэтхэнэ и ӏэмалыгъуэкӏэ хуиту и тхыдэр, и ӏуэрыӏуатэр, и мифыр, и эдэбиятыр уеджэ хуӏым, урагъаджэӏым. Зэмыстым дагъувауэ йокӏуэкӏ ауэ. Нарт къэс, нарт къэс. Зы докторэ, зы магистр тез, докторэ зытхух, магистр зытхух птх хуэфащэс. Ашэмэзи яхуэдэс, Бадинокъуэ яхуэдэс, Дахэнагъуи яхуэдэс, Ахуэмыдей яхуэдэс, псори яхуэдэс. Ауэ нобэ хъуауэ, нарт псом техуауэ диссертацэ сщӏэрэ магистр закъуэ зырыз ятхар. Ара ахуэдэ. Псалъэм папщӏэ, Посейдон техуауэ докторэ ящӏ. Уэзырмэс щхьэкӏэ докторэ птхыфыну. Ашэмэз щхьэкӏэ докторэ птхыфыну, Сосрыкъуэ докторэ зытхух птх хуэфащэщ. Сыт щхьэкӏэ? Абы ар ныджы мыхуэдэ зыгуэрэщ. Сэ мифологиехэр изогъэлъытэ. Шумер и мифыр, Мысыр и мифыр, майя, грек, адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр. Адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр къабзэ дыдэу зы ӏуэрыӏуатэ хъищэ. Абы нэхъ езгъэщхьыр сщӏэм дэтхэнщ. Шумерым хуэдэуи жысӏэфыну, Мысырым ейм хуэдэуи жысӏэфыну, ауэ тӏум нэрэ къыкӏэрыхум, къабзагъэкӏэ. Сэ мыбы си щхьэкӏэ сыщытхъураӏым, езыр ахуэдэщ. Ауэ мыбы гу лъатэу, псалъэм папщӏэ, Мысырым и диным, и ӏуэрыӏуатэм докторэ ящӏ ара? Исис, Осирис, Хорус, Нефтис сщӏэрэ итым щхьэкӏэ докторэ ятх, йоуэри йожьэж. Нарт ӏуэрыӏуатэри ахуэдэщ, ахуэдэ куущ. Мыбы гу лъатэн хуей. Псалъэм папщӏэ, сэ ныджы мыстыр зыщӏыпӏэ нэзгъэса, мыр ныджы Мысырымрэ Адыгэм и ӏуэрыӏуатэра зыщӏыпӏэ нэзгъэса. Ираныр стха, грекыр стха, лъэпкъыр. Ныджы сэ езгъэкӏуэкӏыр нарт къэс и тхылъыр сотх. Ныджы япэрауэ Уэзырмэс и тхылъыр стха, къыдэзгъэкӏа Lost Book. Ар тыркубзэ къыдэкӏа, мыстым инглызыбзэ къыдэкӏа. Ныджы Ашэмэзрэ Сосрыкъуэ и тхылъыр стхыну, тӏанэ къыкӏэлъыкӏуэнухэр. Нарт къэс лэжьыгъэ ебгъэкӏуэкӏын хуей. Сосрыкъуэм техуауэ Къайсэри адыгэбзэ къудамэм, Дузджэ адыгэбзэ къудамэм магистр, докторэ ебгъэкӏуэкӏ хъун хуей. Мыбы гу лъатэ, мыбы гушхуэн хуей. Ашэмэзи псори апхуэдэ. Аращи, мыр Сосрыкъуэр зиӏисыр, дауи, сэ иджыпсту сытӏысынси Сосрыкъуэр зиӏисым техуауэ сыхьэтитхукӏэ сыуэршэрын, зы жысӏар аргуэру жызмыӏэу. Сыт щхьэкӏэ? Лъэщ, куущ. Ауэ дэ апхуэдэ лэжьыгъэ, методикэкӏэ лэжьыгъэ едгъэкӏуэкӏкъым. Псалъэм папщӏэ, Сосрыкъуэ Мардуки ещхьщ, Хоруси ещхьщ, Къурӏэным ит Зулкъарнейми ещхьыркъабзэщ. Ауэ мыбы зыми гу лъатэкъым, зыри телэжьыхькъым. Ашэмэзи апхуэдэщ, Ашэмэз техуауэ зы тхылъ стха сэ, хэхауэ Ашэмэз щхьэкӏэ. Ашэмэз Херкулми ещхьщ, Гылгамешми ещхьщ, Персеусми ещхьщ, сэщӏэрэ псоми ещхьщ, ауэ абы телэжьыхьын хуей. Абы щӏэблэм мыр щӏэныгъэщ, мыр культурэкъым, мыр макъамэкъым, мыр уэрэдым, усэм, мыбы астрономием и щӏэныгъэр илъщ. Дэтхэнэ лъэпкъым и ӏуэрыӏуатэм, Шумерым и мифым, Мысырым и мифым узэрыбгъэдыхьэм хуэдэу адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэми убгъэдыхьэн хуейщ, жыпӏэу убгъэдыхьэн хуейщ мыбы. Фӏэкӏакӏэ зыри къыбгурыӏуэнукъым, макъамэти сэщӏэрэ джэгуакӏуэ макъ губгъуэм Сосрыкъуэ и уэрэдыр жиӏати жыпӏэ. Араӏым, джэгуакӏуэм и ӏуэху хэлъкъым. Мыр щӏэныгъэ ӏуэхущ, мыр щӏагъыбзэ ӏуэхущ, мыр щэху ӏуэхущ. Нарт ӏуэрыӏуатэр зэрыщыту щӏагъыбзэщ. Ар дунейм щызекӏуауэ зыгуэркъым, ар астрономием и архивщ. Архиври дауэрэ жысӏэн, иджы миф къэс таквим къалэндар епха. Къалэндарышхуэ щыӏэщ, къалэндар цӏыкӏу щыӏэщ. Къалэндарышхуэм сытепсэлъыхьынукъым, къалэндар цӏыкӏур Махуэгъэпс. Махуэгъэпс щыӏэщ. Адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм нэхъ мащӏэу къалэндар цӏыкӏум епха. Ар зэманкӏэ хиубыдэр илъэс 1092. Иджы мыр мыхуэдэ жысӏэн. Дыгъэр зылъэсыр махуэ дапщэми дощӏэ, ара? Мазэм зылъэсыр махуэ дапщэми дощӏэ. Мыр дыгъэм и къекӏуэкӏыкӏэм епхауэ махуэгъэпс. Мазэм и къекӏуэкӏыкӏэм епхауэ махуэгъэпс. Ар махуэгъэпскӏэ къалэндаркӏэ дотх. Нэгъуэщӏ зыгуэр дунейм и къекӏуэкӏыкӏэ щыӏэщ. Абы прецессион жаӏэ. Прецессионыр щыщидзэм илъэс 1930-м зэ еухыр. Прецессионыр. Мис нарт ӏуэрыӏуатэр мы прецессионым и къалэндарра. Мыр къыгурымыӏуэм нарт ӏуэрыӏуатэр зиӏисыр къыгурыӏуэнукъым. Аращи, нарт ӏуэрыӏуатэм нэхъ мащӏэу илъэс 1000-2000-м и архивра щӏэлъыр. Мыбы дауэрэ убгъэдыхьэнур? Мыбы щӏэныгъэкӏэ убгъэдыхьэнущ. Дауэрэ Шумерым и мифымрэ и астрономиер пцӏыхун хуей, Мысырым и мифымрэ и астрономиер пцӏыхун хуей. Хэхауэ Энкир, Эар, сэщӏэрэ Мардукур, модэкӏэ Исисыр, Осирисыр, Хорусыр пцӏыхун хуей. Ахэр адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм дэтхэнэрами къэбгъуэтыфыну. Сосрыкъуэти, Ашэмэзти, Бадынокъуэти, Уэзырмэсти сэщӏэрэ. Мыхуэдэ еплъыкӏэ гуэр уимыӏэмэ, зыри къыбгурыӏуэнукъым, сэ къыбгурыӏуэнукъым адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм. Мыр щӏэныгъэкӏэщ, нэгъуэщӏ зы бгъэдыхьэкӏи щыӏэщ, ари адыгэбзэм и пкъым тету адыгэбзэкӏэ ӏуэрыӏуатэр къэпхутэнра. Уэ ебгъэкӏуэкӏым хуэдэу, е мис Бер Хикмет лэжьыгъэу макъыбзэу иригъэкӏуэкӏым хуэдэу. Ауэ сэ си адыгэбзэр апхуэдэ лъэщым, апхуэдэ сыгугъуми, сэ щӏэныгъэкӏэ сыбгъэдохьэ, къызэралъхурэ анэдэлъхубзэр адыгэбзэу щыт, мис Тохъмакъ Айдыни етх Бер Хикмет илъэс дапщэ лъандэрэ итхрэ квантумым нэса. Макъыбзэ жиӏэу и щхьэр текауэ итха, мыр щӏэблэм еджэн хуей, мыр университетым еджэн хуей, абы техуауэ эколь къэхъун хуей. Эколь жыхуэпӏэр еплъыкӏэ, зы еплъыкӏэм тет гуп щӏэныгъэлӏ абы телэжьыхьын хуей. Аращи, нарт ӏуэрыӏуатэм ущыбгъэдыхьэкӏэ, бгъэдыхьэкӏитӏ щыӏэщ, зыр сэ зэрыжысӏам хуэдэу адыгэбзэм и пкъым иткӏэрэ адыгэ ӏуэрыӏуатэм убгъэдыхьэнра, адрейр щӏэныгъэ дуней псом щызекӏуэ математикэм, астрономием ипкъ иту нарт ӏуэрыӏуатэм убгъэдыхьэнра. Аращ сэ етӏуанэрей къыхэсхар. Ныджы, Селчук, апхуэдэу щыжыпӏэкӏэ хъарзынэс, апхуэдизу куущ, ауэ нобэ мис Япэ дыдэ еджапӏэм щыщӏэбдзам дей тхыпкъылъэр зыбогъащӏэр. А, Б, В, Г, Д, адыгэбзэ жыпӏэм, тыркубзэ А, Б, Ц, Д, Е, Ф, Г жытӏэурэ докӏуэр. Ныджы нарт ӏуэрыӏуатэм телэжьыхьыну цӏыхум и тхыпкъылъэу дэн дей къыщыщӏидзэн хуей? Сэ ныджы псалъэм папщӏэкӏэ зы цӏыкӏу хэсщӏыкӏым, адыгэбзэкӏэ соджэф, адыгэбзэкӏэ сызэджар къызгуроӏуэр, нарт ӏуэрыӏуатэ дауэрэ сыбгъэдыхьэн хуей, дэн дей къыщыщӏэздзэн хуей? Класс къэс къагурыӏуэн псалъэ хэту ар етхауэ хэкум щыӏэщ. Мыбыи апхуэдэ. Псалъэм папщӏэ, япэ еджапӏэм тхылъ ӏувагъэр куэд хъунукъым, курыт лицей университетра нэхъ псори зэрыщыту ебгъэкӏ. Хьэуэ, хьэуэ, араӏым жыхуэсӏэр. Ныджы ар нэгъуэщӏ зыгуэрщ. Ар нарт нарт ӏуэрыӏуатэр сэ хэкум щыӏа апхуэдэу цӏыкӏу-цӏыкӏуу зэратхами тӏэкӏу шэч къытызохьэр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, нарт ӏуэрыӏуатэм и купщӏэр егъэкӏуэдыр. Ар зэрысщӏэри, псалъэм папщӏэкӏэ, минитӏым ипэ, минитӏрэ им къэсыхункӏэ, минитӏрэ пщӏым къэсыхункӏэ ятха тхылъхэр адыгэбзэ егъэджынымкӏэ жысӏынси, икъукӏэ зэщӏэкъуау дахэу, псалъэм папщӏэкӏэ, етӏанэрей тхылъым итыр нобэ минитӏрэ тӏощӏ нэужьым къыдэкӏахэм уеплъымэ, етхуанэрей тхылъым нэс яугуэша, мащӏэ-мащӏэ цӏыкӏуурэ, трагъаткӏуэурэ. Ар етӏанэрей тхылъым ит. Ещанэрейм итыр ебланэрей илъэсым нэс яхьа, еянэрей илъэсым нэс яхьа, ещанэрейм къыщысам еуш адыгэбзэр. Ныджы нарт ӏуэрыӏуатэри апхуэдэ зыгуэркӏэ мо ӏей дыдэу шэми шхуми щымыщу зыщӏыпӏэ ящӏыну, зыгуэр ящӏыну пӏэрэ жызоӏэри абыкӏэ согузавэ, шэч къызохьэр. Ныджы сэ зэ, сэ сыкъызэроупщӏыр мыра, Селчук, уэ тэмэм нарт ӏуэрыӏуатэм илъэсипщӏ лъандэрэ, илъэс пщыкӏутху лъандэрэ утолэжьыхь. Тхьэм уи къарури, уи гукъыдэжри, уи щӏэныгъэри хигъахъуэурэ нэхъри ӏэфӏ къыщӏэпхыу утригъэлэжьыхь, лэжьыгъэ куэди Тхьэм утыку къипхьауэ дигъэлъагъу. Нобэ нарт ӏуэрыӏуатэм бгъэдыхьэну цӏыхур дэн дей къыщыщӏидзэн хуей? Сэ аращ сыкъызоупщӏыр. Уей, апхуэдэ зы пэшэдзэ иӏэкъым, абы къэпщтэнурэ уеджэнущ, ауэ мыстым и дей цӏыхум Уэ, нтӏэ, моуэ сыкъоупщӏынщ. Уэ нарт ӏуэрыӏуатэм уеджа иужьым, мыдрей Шумэрыр, сэ сщӏэрэ, Мысырыр, Урымым ейр, мыдрей ӏуэрыӏуатэ, мифологиехэр, дестанхэр, сэ сщӏэрэ, эпосхэм лӏо уеплъынуэ уезыхулӏар сыт? Сыт абыхэм уахэплъэну щӏэхъуар? Ныджы сэ эколу сызхэтыр Египтым и эколура тхыдэм и дей. Абдей мыбы аргуэру зы программэм хиубыдащ, ауэ кӏэщӏу жысӏэнси, Селевкос империем и дей Мането тӏысри Египтым и тхыдэр итха. Ар тхыдэр ӏыхьищу гуэша. Нартхэм я ӏыхьэр, лӏыхъужьхэм я ӏыхьэр, фираунхэм я ӏыхьэр. Тхыдэр ӏыхьищу гуэша. Дунейм и тхыдэрщ мыр. Дунейм япэ тепщэгъуэр нартхэм яӏыгът, ахэр нэтэр жаӏэ. Ахэм къыкӏэлъыкӏуэ нартхэмрэ цӏыхухэм я быну лӏыхъужьхэм я ӏыхьэт. Абыхэм иужь фираун цӏыху цӏыкӏур тепщэгъуэр къылъысар жеӏэри, ӏыхьищу егуэш дунейм и тхыдэр. Сэ абы сытету сытолажьэ, сытолэжьыхь. Мыр зы. Абы тету Гиамбаттиста Вико, Вико жыхуэпӏар бин едюзхэм я дей, минрэ щиблхэм я дей Италие философщ, ар тхыдэм и философиер стхынщ жиӏэри, Мането и тхыдэ еплъыкӏэр гъэпсауэ итхри, Yeni Bilim, Novum Novum Organum сыщымыуэмэ. Сщыуэнкӏи хэлъщ ар. Арати, Вико Мането гупсысэм тету аргуэру философиер итха. Сэ абы сытетщ пэжыр жысӏэнси. Аращи, сэ нартхэм я лъэхъэнэр, лӏыхъужьхэм я лъэхъэнэр, цӏыху цӏыкӏум и тхыдэр. Иджы мыбдежым мыхуэдэ зыгуэр щыӏэщ. Нартым и лъэхъэнэм тепсэлъыхь текстым миф жаӏэ. Лӏыхъужьхэм я лъэхъэнэм тепсэлъыхь текстым легенд жаӏэ. Цӏыху цӏыкӏум и лъэхъэнэм тепсэлъыхь ӏыхьэм тхыдэ жаӏэ, история. Иджы мифымрэ легендымрэ историемрэ зэщхьэщокӏ. Араси, адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм тхыдэ иткъым, легенд иткъым. Цӏыхум и ӏыхьэмрэ лӏыхъужьхэм я ӏыхьэр иткъым. Миф закъуэщ, миф къабзэ дыдэщ ар. Зейкӏ цӏыхум и тхыдэр адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм къыхэщынукъым, зейкӏ легендыр легендыр дестан жыхуэпӏэр. Тюрк лъэпкъым псалъэм папщӏэ, зэрытуркуу, зыми миф яӏэкъым. Тюркым миф яӏэнкъым, тюркым легендщ яӏэр. Тюркхэм мифологие яӏэнукъым, ахэм дестанращ, легендщ яӏэр. Иджы тюрк миф сыт щаӏэр? Тюркым лъэпкъыу тхыдэ иӏэнщ, легенд иӏэнщ, миф иӏэу тюрк лъэпкъ дунейм теткъым. Мы тюрк, мыбы ис тюркхэми яӏэкъым, Къэбэрдей щыпсэу Къэрэшей-Балъкъэрми миф яӏэкъым, къэзакъми яӏэкъым, къыргъызми яӏэкъым, зыми миф яӏэкъым. Ауэ легенд яӏэщ, дестан яӏэщ, Оғузнаме яӏэщ, Туреш, сщӏэрэ, къинэмыщӏ къинэщӏа. Ауэ адыгэми, адыгэм абы иужьым сытепсэлъыхьынщ, дэ диӏэр миф къабзэ дыдэщ. Миф къабзэ дыдэ зиӏэ лъэпкъыр къэзбжын. Шумерхэм миф къабзэ дыдэ яӏэщ, Мысырым миф къабзэ дыдэ яӏэщ, Грекым яӏэщ, Ираным яӏэщ. Ираным хэхауэ зы проблем программ тщӏынси дытепсэлъыхьын. Майяхэм яӏэщ псалъэм. Ауэ тюркхэм зэрыщыту зы едзыгъуэ миф яӏэкъым. Зыми. Аращи, нарт ӏуэрыӏуатэр Къэбэрдейм, мыстым, Къэрэшей-Балъкъэрхэм я ей жаӏэмыр дыхьэшхын гуэрщ. Тюрк лъэпкъыу миф уиӏэну ӏэмал уиӏэкъым. Мыр сэ ар сгъэпудураӏым. Яӏэкъым. Сыт щхьэ жыпӏэм, тюркхэр дунейм къыщытехьам мифу щыӏэр яухат. Тюркхэр дунейм къыщытехьам миф псори и кӏэм нэсауэ и пӏэ итӏысат. Ар лъэпкъыу, ар лъэпкъыу, лъэпкъыу утыку къыщихьам. Нтӏэ, дунейм къыщытехьам. Лъэпкъыу. Ахэр тюркхэм я лъэпкъыр дэнэ? Корера. Коре къикӏри Ищхьэрэ Китайм, абы къикӏри Курыт Асием, абы къикӏри Ираным къэкӏуа. Япэрей тюрк къэралыгъуэр Гёк-Тюрк Оғузхэрэ. Оғузхэр монголхэм я унэӏуту щытат. Оғузхэм иужь уйгурхара дин зиӏэр. Дину къащтар Ираным я ейщ, манихеизм. Ахэм манихеизмым и тхылъыр езбыхэм я динти, Оғузнамери къыхэкӏари ара, Турешыр къыхэкӏари ара, псори къыхэкӏари ара. Псори Иран и мифра къыхэкӏар. Езыхэм Къызыхэкӏар, э? къызыхэкӏар ара. Тюркхэр дунейм къыщытехьам хэку зэрыщыту Иранхэм я ейт Согдия, Бактрия, Иран. Илъэс минитӏ и ныбжь хъуат тюркхэр дунейм къыщытехьам Иранхэм я ныбжьыр. Арати, дину яӏэр Ираным зэныкъуэкъун хуейуэ тюркхэр пэщӏэувэри Согдхэм везирри Согд, экономири Согдым ейт, аристократиери Согд, гъэсэныгъэри Согдым ейт, динри Согдым ейт, псори Согдхэм я ейт. Араси, тюркхэм мыст ирата, диныр ягъэцӏыхуа, езби Иран манихеизмым, тӏэкӏу меджуси диным хэту. Арати, абы щыщедз Оғузнамэр. Оғузнамэм и оригиналыр Ираным и Шехнамэрэ, абы и оригиналыр Худайнамэрэ, абы и оригиналыр Авестаращ. Авестам и оригиналыр, мис ар миф къабзэщ, дэ адыгэм и нарт ӏуэрыӏуатэм ещхьыркъабзэщ ар. Ар нэгъуэщӏ зы ӏуэхущ, лъэпкъ къэс утепсэлъыхьын хуей. Ираным ей зэщхьэщокӏ, Шумерым ей зэщхьэщокӏ, Мысырым ей зэщхьэщокӏ, ауэ тюркхэм лъэпкъыу зэрыщыту зыми миф яӏэкъым. Иджы моуэ мыпхуэдэу зыгуэру сигу къэкӏа, уэ къыжыпӏахэм мыпхуэдэ зы упщӏэ сигу къэкӏа. Адыгэ миф диӏэщ, ауэ адыгэ легенд, адыгэ легендымрэ адыгэ тхыдэмрэ сыт сыта къызыхэкӏар нтӏэ? Ар зи абы зи уегупсыса? Легенду дэ диӏэр мыст мемлюк черкес пащтыхьхэм я легендра диӏэр, ауэ абы иджыри къэс зыми гу лъатаӏым, зыми телэжьыхьаӏым. Мыст тӏэкӏур гу лъита, ауэ зиӏысыр и кӏэ нэсу къихутаӏым Хьэткъуэ Самир. Бгъэдыхьэ, ауэ текст мыхуэдэщ. Дэ мифу тӏущ диӏэр. Зыр нарт ӏуэрыӏуатэра. Адрейр адыгэ пащтыхьэм и лъапсэм техуауэ мифс, ахуэдэрэ пэт ар тӏэкӏу легенд мэхъу. Етӏуанэрейм зыми щыгъуазэкъым. Текстыр здэщыӏэр ныбжесӏэн. Дэ ди легендым, адыгэ пащтыхьэм и лъабжьэм техуа легендым е мифым жытӏэн. Оригинал текстыр Петербург щӏэлъщ, зыр Лондон музейм щӏэлъщ, адрейр Америкэм Ohio State университетым щӏэлъщ. Абы техуауэ зыми зыгуэр ирагъэкӏуэкӏакъым, ди адыгэр абы гу лъатакъым. Хьэрыпыбзэкӏэи щызокӏуэ зыгуэрхэр, ауэ араси, ари нэгъуэщӏ лэжьыгъэу дэ дотх иджы. Черкес пащтыхьларын köken mitolojisi, адыгэ пащтыхьым и лъапсэм техуа миф жытӏэу. Мыбы мыстам гу лъата, урыс тхакӏуэхэр тӏэкӏу гу лъита, ауэ бгъэдыхьэкӏэ яӏэкъым. Тӏанэ Чехием щыщ зы щӏэныгъэлӏ щыӏэщ, зы статья, диссертацие хуэдэ зыгуэр итха Мемлюк пащтыхьым и лъапсэм техуауэ. Тӏанэ ауэ нэхъ мысту щылажьэр Жанэ Хьэтхьэуайращ, профессор, доктор, адыгэ пащтыхьым и лъабжьэм техуа миф жиӏэу цӏэ фӏищар езыра, ауэ езы текстыр адыгэ тхыдэтхэр къищтэу телэжьыхьын хуейщ. Сэ сиӏэщ псалъэм папщӏэ хьэрыпыбзэ къабзэр. Мыр мыбы япэ гу лъитэу, япэ и гугъу зыщӏар гъэщӏэгъуэн зыгуэр ныбжесӏэн уи фӏэщ хъунукъым. Ибн Халдунра. Дауэ къыпщыхъурэ? Ибн Халдун езыр мыстым Эндулус, Испанием мусульман къэралыгъуэм псэути, абдей политикэкӏэ зэмызэгъ сыт зыгуэр хъури, ӏэпхъуэри Кахирэ къэкӏуа. Ар Кахирэ къыщыкӏуам Беркук зы тхьэмахуэ хъуат тепщэгъуэр къызэрищтэрэ. Адыгэхэр Кахирэ Мемлюк къэралыгъуэр къыщащта тхьэмахуэм Ибн Халдун Испание къикӏри мыстым къэкӏуа Мысыр. Аращ Ибн Халдун хуабжьу лъэщт, хуабжьу цӏэрыуэт. Ар мыстым кӏуэри, Меккэ Мединэм кӏуэри, абдей Куртуба эмиры, Куртубам и пщым усэ иуса адыгэ пащтыхьым, Беркъукъым. Мерсие. Мыр мыст иритри Ибн Халдун. Мыр къащтей мы сэ стха усэр. Мыбыкӏэ Беркъукъ и дей укӏуэмэ, уэ улахуэи къыуитын, лэжьапӏэи къыуитын жиӏэри, Беркъукъ и дей кӏуэри Ибн Халдун абы езби и цӏэкӏэ медресэ иӏэти, лӏэжыху абдей егъэджакӏуэу игъува. Илъэс тӏощӏрэ плӏырэ, нтӏэ, абы Илъэс щылэжьа. тӏощӏрэ плӏырэ, тӏанэ плӏэнэрейуэ маликихэм я башкъады хъуа. Я динкӏэ маликихэм я мэзхьэб имам, нтӏэ, мэзхьэбхэм я пашэ хъуа. Адыгэ пащтыхьхэм и лъапсэ мифым япэ и гугъу зыщӏар Ибн Халдунращ. Абы къыкӏэлъыкӏуэу 1170 илъэсым пыухыкӏауэ ятхауэ зы версион диӏэщ, версион. Тӏанэ 1122 илъэсым езы Мысыр щыӏэ адыгэ пашэхэр хэхауэ ятхри езыхэм я лъапсэ мифыр Османлым хурагъэхьа. Тӏанэ 1160 гъэхэм Özdemiroğlu Osman Paşa Osmanlı къэралыгъуэ псом и дзэпщ хъуат. Нтӏэ. Ар Ираным щызэзауэм Къэбэрдейм кӏуа, Къэбэрдейм къеха. Къэбэрдейм икӏри Шапсыгъым кӏуа, абы икӏри Кърым тэтэрыр иукӏри нэгъуэщӏ зы хъаным тепщэгъуэр ирита. Къигъэзэжым и дзэм Шапсыгъэри хэта, Къэбэрдейхэри хэта. Абдей Къэбэрдеипщым щыхуэза мистер Özdemiroğlu Osman Paşa. Асланбейрэ Къапланбей. Зыр Джылахъстэнейм и пщырэ, зыр Къэбэрдейм. Абдей тхакӏуэ щыӏэт мистер Köroğlu Destanı жыхуиӏам. Ар зытхар Özdemiroğlu Osman Paşa и тхакӏуэра. Арати, абы и архивыр итхти, Özdemiroğlu Paşa Къэбэрдейм къэкӏуаси, Къэбэрдейм и пщитӏыр къригъэблэгъа сыщӏэрэ Асланбейр езби унэкъуэщт жи. Дауэ къыпщыхъурэ? Къэбэрдеишхуэм и пщыр Мысыр Özdemiroğlu Osman Paşam, Osmanlı дзэ псом и пашэ хъуа Özdemiroğlu Osmanlı'рэ абырэ унэкъуэщхэт жи. Асафи Дал Челебиращ ар зытхыр. Özdemiroğlu Osman Paşa игъащӏэм зауэм хэту къимыхьауэ зауэ хэтакъым. Араси абы техуауэ Мыст Асафи Дал Челеби зы Шэджаатнамэ и цӏэу хэхауэ абы техуауэ тхылъ итха. Абдей итщ Оздемироğlu Осман Пэшэмрэ Къэбэрдеишхуэм и пщыр унэкъуэщ жиӏэу. Зэунэкъуэщ. Зэунэкъуэщхэщ жиӏэу. Арати, Мысыр къикӏри Къэбэрдейм кӏуати, мемлюк пащтыхьу Къаншаугъуррэ Оздемироğlu Осман Пэшэрэ зэблагъэт. Арати, абы щыӏэ хьэрыпыбзэкӏэ ятха версиер къихьри Къэбэрдей пщымхэм ирита. Яритри? Ӏэрытхыу. Ӏэрытхыу. Араси, абы зы лӏэжьыгъуэ дэкӏри Петербург зы гуп экспедицион щхьэкӏи Къэбэрдейм къехри Адыгэ пащтыхьым я лъапсэм техуа мифым и версиер Къэбэрдеипщхэр я экспедицион папщӏэ къэкӏуа щӏэныгъэлӏ гупым фэеплъу ирата. Ахэри а архивыр къахьри Петербург и мыстым далъхьа музейм. Сэ сощӏэ здэщыӏэр. Точно, точно мыстым жыхуиӏэу хэкурысэм. Здэщыӏэр сощӏэ. Абдеж сытми. Арати, мыбы ар версиеу тӏу мэхъу. Тӏу мэхъу. Тӏури сэ сиӏэщ оригиналу, хьэрыпыбзэу. Сытми, зэманыр дэкӏри Мысырым французыр теуа, Мемед Али Пашэр теуа, Адыгэм езэуа, псори Яузым езэуа сытми, икӏэм икӏэжым гъэщӏэгъуэн гуэр Абдулхамид и дей Мысыр къэралыгъуэр Адыгэм дзэр зэрыщыту Адыгэм и ӏэмыщӏэ илът. Тӏэкӏуи тырку мысту, тыркухэмрэ мыст зэгъусэ защӏри, дащӏри хьэрыпхэм ирамыту мыстыр Мысырыр яӏыгът сытми. Арати, Абдулхамидрэ Мысырыр зыӏыгъ адыгэ пашэхэмрэ политикэркӏэ зэтехуэти, ахэр зымыдэ хьэрып националистхэмрэ инглизхэр зоныкъуэкъу щыщидза, зэныкъуэкъуу щыщидза. Арати, Абдулхамидрэ адыгэхэр зы лъэныкъуэу, Ураби пашэмрэ инглизхэр зы лъэныкъуэу. Арати, зыр зым теуэм теуэжурэ Ураби паша текӏуэри Мысырыр къищта. Адыгэу щэкӏ хуэдизыр яукӏыну мыст пашэу, псори мысту, дзэпщу. Яукӏыну унафэ къищтати, Осман империем зауэ етщӏылӏэн мыхэр ӏэпэкӏэ феусэмэ, жаӏэри. Арати, гъэру мыстым къаутӏыпща Кипрым, Кыбрысым. Абдей дзэ кхъухьыдзэкӏэ щыщыкӏуэм Османыдзэр кхъухьыдзэр теуэри, адыгэхэр къищтэри Истамбул къишэжа. Сытми, абдежым Мысырым ит адыгэри гупитӏ хъуа, мы пашэхэр ягъэкӏуэда иужь къэнэжа адыгэхэр Ураби пашэм зэгъусэ хъуа. Игъусэ хъуащ. Игъусэ хъуащ. Итӏанэ езыми и лъэпкъыр къигъэпцӏахэт ахэр. И лъэпкъым епцӏыжат ахэр. Нтӏэ, и лъэпкъым епцӏыжа гупрэ хьэрыпхэмрэ зы хъури, нэхъ пашэхэр ирахужьэри, зы илъэс дэмыкӏыу Инглизыр теуэри Мысырыр къищта. Къарууншэ зэригъуэтым хуэдэу, э? Нтӏэ, яӏыгъыфаӏым. Аращи, мыбдей ар а хьэлэбалыкъ жытӏэн хэкубзэкӏэ а мыстыр къыщыхъум и дей. Политикэкӏэ адыгэ пашэмрэ Ураби пашэ и хьэрыпхэм, адыгэ гупымрэ хьэрыпхэр националисту щызэзауэм и дей. Эль-Эзхьэр адыгэ куэд куэдыӏуэу щыӏэт. Хэкум къикӏа щыӏэт Къэбэрдейм, Адыгейм, Черкесскым сщӏэрэ. Тыркум щыщи гуп-гупу къехт. Мис Узун-Яйла гупыр, сщӏэрэ, мис гупыр, Дузджэ лъэныкъуэм и гупыр. Арати, Эзхьэр адыгэу, афэндыуэ лъэщу я унафэ пхырыкӏыу гуп щыӏэт. Мыхэри хьэрыпхэмрэ зэныкъуэкъу хъуа. Сыт щхьэкӏэ? Политикэкӏэ дзэр адыгэм и ӏэмыщӏэ илът, къэралыгъуэр адыгэм ейти. Нтӏэ, хьэрыпхэр майор албай фӏэкӏа тепщэгъуэ ираттэкъым адыгэм хьэрыпхэм. Нэхъ тае ящӏтэкъым. Тае ираттэкъым. Плӏыуэ албай яӏэт. Майор, майор жаныр тӏэкӏу нэхъыбэщ ар щымыуэмэ. Сытми, хуабжьу зэныкъуэкъути, Эзхьэр щыӏэ ефэндыхэри хьэрыпхэмрэ адыгэхэмрэ зэзауэ зэныкъуэкъу хъуа. Аращи, политикэу зы декларасиону адыгэу Элбаж Эл-Черкези, Бажхэ ящыщ, Элбаж Эл-Черкези тӏысри Дэ адыгэу дызэрыӏисыр мыра, мы къэралыгъуэр дыдей, мы тепщэгъуэр ди ӏыхьэс, дэ ди къуэпсыр къыщежьар мыра, мыра, мыра жиӏэри Ибн Хьалдун итхар, абы иужь 1170 илъэсым ятхар, абы иужь 1163 илъэсым ирагъэтхар, псори ятхри хьэрыпым я пащхьэ ягъэува. Мис мыхуэдэу дэ мыр Уафэгум дэ дыкъехуэхаӏым, дэ мыхуэдэу зы тхыдэ диӏэс. Мыр дэ дыдейщ, ди къуэпсыр къыщежьар хьэрыпым Гассанихэр щыӏэщ, Гассани къэралыгъуэ. Хьэрыпым и аристократыр ахара. Арати, Беркук и лъапсэр абы нос. Версиямкӏэ, политикэкӏэ. Абы зы программ тщӏынси хэхауэ дыуэршэрын иджы кӏэщӏу. Ныджы Селчук, зэ, уи псалъэр ӏыгъи, миф, миф жыдори зэпымычу дытопсэлъыхь. Упщӏэ къатхэр иджыпсту дыкъеджэфӏым, Нарт къысхуитхаси, Миф, мифыр мифологира. сыт зиӏисыр? Абы тӏэкӏу моуэ кӏэщӏу зэ тепсэлъыхьи. Иджы Къыдэплъхьэм мыстыр, зэ иджы. къагурыӏуэну. Псалъэр сыухынси. Икӏэм-икӏэжым дэ адыгэм мифу тӏу диӏэщ. Зы нарт ӏуэрыӏуатэр, зыр адыгэ пащтыхьхэм техуауэ лъапсэ миф. Япэрейм щӏэныгъэкӏэ зэи дыбгъэдыхьакъым, адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм, етӏуанэрейм зыми дыщыгъуазэкъым. Архивхэм дэлъщ. Мыр. Миф жыхуэпӏэр мит, митологира. Митологир сэ си еплъыкӏэмкӏэ дунейм тепщэгъуэ зэрихьауэ псэущхьэу щы тета. Нартхэр, антропоморфикхэр, нэгъуэщӏ жытӏэмэ нэтэрхэр. Нартхэмрэ цӏыхухэм я къыщалъхуа ныги мынарту, ныги мыцӏыхуу лӏыхъужьхэр, нартми щымыщу, лӏыхъужьми щымыщу цӏыху цӏыкӏур. Цӏыху цӏыкӏум и тхыдэр, цӏыху цӏыкӏум и нэгу щӏэкӏар тхыдэ, тарихъ мэхъу, историк, историка. Ар щӏыгум, щӏыгум къыщыхъуауэ, щӏылъэм Щӏыгум къыщыхъуауэ. къыщыхъуауэ. Тепщэгъуэр цӏыхум ейуэ, пщы яӏэу, пащтыхь яӏэу, уэркъ яӏэу, зэзауэу, зэбанэу. Пщылӏ яӏэу сэ сщӏэрэ. Тарихъыр Лъэпкъ щыщыдзэр сыт? зытекӏыр, лъэпкъ зытегъэкӏыр щыӏэу жыхуэпӏэс. Нтӏэ, нтӏэ. Тарихъыр щыщыдзэр нахуэщ. Ар шумерхэр тхыгъэр къыщигъуэтам тарихъращ нобэ къэсыху. Ара? Нтӏэ. Тарихъ жыхуэпӏэр, историкэ Тхыдэ жыхуэпӏэр, жыхуэпӏэр, нтӏэ. шумерхэм я тхыгъэр къыщигъуэту илъэс минищрэ, илъэс минищ ипэ, Исам ипэ. Абы ипэ лӏыхъужь лъэхъэнэс. Лӏыхъужьхэм ипэ миф лъэхъэнэс. Митологи. Нэгъуэщӏ, митологи. Митологи антропоморфикхэм техуауэщ, тхьэпэлъытэхэм жытӏэн. Щызекӏуэ щӏэныгъэм езэгъыу жытӏэн си ахуэдэс, ауэ сэ си еплъыкӏэмкӏэ астрономим техуа. Дэстан жыхуэпӏэр нэхъ и щхьэр текауэ жысӏэн. Митологир планетэхэм техуащ, gezegen-хэм. Дэстаныр вагъуэ гупхэм техуа. Тхыдэр дунейм щызекӏуара, нэхъ и щхьэр текауэ жызоӏэ ныджы. Ныджы вагъуэ гупхэр, псалъэм папщӏэ, Гылгамыш. Bir, Гылгамыш зы легенд. Сыт ар легенд щыжаӏэр миф жамыӏэу? Псалъэм папщӏэ, Посейдон зы миф образ. Абы миф жаӏэу легенд щыжамыӏэр сыт? Мыбы и щхьэусыгъуэр мыра. Легендым итыр планетэра, gezegen-ращ. Сатурнын, Жупитерым, сэщӏэрэ Плутон, мазэр, вагъуэр, нэху вагъуэр ам тепсэлъыхьмэ, ар миф образым макӏуэ. Вагъуэ гупым тепсэлъыхьмэ, ар дэстаным макӏуэ. Гылгамыш нэхъ дэстан пасэрейра, легенд пасэрейраси, ар вагъуэ гупэм и хъыбарра, дунейм дыгъэмрэ вагъуэм епха къекӏуэкӏыкӏэм техуауэ символикэу зыгуэрэщ. Гылгамыш и ӏуэхур сэуэ ныбжезэн. Джылахъстэнейм и пэм илъэ метриу мо шэуэ быдапӏэ щыӏэт. Мысткӏэ кирпыч плъыжькӏэ яжауэ. Джылахъстэнейм кирпыч плъыжьыр хуабжьу цӏэрыӏуэщ. Ныджы унэхэр кирпыч плъыжькӏэ ящӏ. Заводи щыӏэщ абдеж слъэгъуа. Абдеж кирпыч плъыжькӏэ ящӏауэ быдапӏэшхуэ щыӏэт. Шумерхэр я мыстыр Пщым и къуэр, тепщэгъуэ зигъуэтыну щӏалэр Джылахъстэнейм къакӏуэт, Тэрек. Мыстым къикӏти, Шумэрым къикӏти, Джылахъстэнейм къакӏуэт, абдей быдапӏэм гъэсэныгъэ ягъэцӏыхут, ирагъэцӏыхут, астрономи тепщэгъуэ. Тӏанэ еджэныр, гъэсэныгъэр къищта иужь, зы къамэ фэеплъу иратти, Шумэрым къаутӏыпщт. Упщсуэ жаӏэрти. Гылгамеш Ур къалэм, Урук къалэм и пащтыхьым и къуэщ. Ар Джылахъстэнейм къэкӏуа Тэрек. Абдей еджа, абдей щеджа, абдей ицӏыхуа щӏэныгъэр, астрономир езби и цӏэр хэту иригъэтха, и цӏэр мыкӏуэдыжын папщӏэ. А, мы дунейм си цӏэр къытренэ, жери тӏэкӏу губзыгъэ къыщӏэкӏынти. Нтӏэ. Ар Урык къалэм и блыным, блын кӏапэм зэпэхъурейуэ мыскӏэ, гъуаплъэкӏэ, сурэткӏэ иригъэщӏри, гъущӏхэм иригъэтхри, езби и цӏэр хилъхьа Гылгамеш жиӏэу. Фӏэкӏакӏэ абы емынэрэ талорэ зыри иткъым. Псори езым хэкум къищта щӏэныгъэр лъэщу мыкӏуэдыжыну зы щӏэныгъэу зэрыщытым гу лъитэри, и цӏэр имыгъэкӏуэдын щхьэкӏэ абы хилъхьэри иригъэтха. ӏуэхур аращи, мыбдей Тэрек щыӏэ архивра, Шумэрхэм я архивым и оригиналыр. Ара. Мыбы Фессенден Канадэм щыӏэ щӏэныгъэлӏ абы Адыгэм хэкум яужь зэрихьэм и щхьэусыгъуэри а архивращ. Тэрек щыӏэ архивыр. Атӏэ мис а архивыр. Иджы дунейм Шумэррэ Мысыррэ Майяра лъэпкъищра нэхъ цӏэрыуэр мифкӏэ. Щым и цивилизациони оригиналым, щым и мифри оригиналым, оригиналу еплӏанэу зы нэхъ пасэрейуэ цивилизацион щыӏэси, абы и архивра ялъыхъуэр. Къалъыхъуэр ара. Араси Фессенден Шумэрри зиӏисыр ищӏэт, Бабилри зиӏисыр ищӏэт, Мысырри ищӏэт, ауэ ахэр оригиналу зэрытемытыр нахуэс. Мыр ящӏэ. Ямыщӏэураӏым. Оригиналыр къалъыхъуэти, Ани папирусым тету лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏыр, ыхьы, жиӏа, мы оригиналу архивыр хэкура здэщыӏэр, Черкезиера здэщыӏэр, жиӏа. Щӏыпӏитӏ иригъэлъэгъуа. Ауэ мыбы иджырэ къэс дэ гу лъыттаӏым. Мыр мыстра, Шамил, имам Шамил и къуэрылъхура, пхъурылъхура, Осман Айдын Эрхан. Нтӏэ. Щхьэплъы. А закъуэращ абы гу лъитар, зы тхылъ итха мо тыркубзэу. Ауэ абдей къэнэжа. Абы иужь дэра мыстыр ӏуэхур, ауэ дэ методикэм тету. Езыр Америкэм псэут, ауэ Ани папирусыр кӏуэу къигъуэтаӏым. Фессенден итха тӏэкӏуращ абы къигъуэтыфар. Ари хузэфӏэкӏыныгъэшхуэщ, пэжыр. Апщыгъуэ лӏо Гугл щыӏэтэм, интернет щыӏэтэм. Дэ нобэ дызыхуей архив псори я Лондон музейм PDF къыдощтэ, я Огайо Стейтым, я Вирджиния университетым щӏэс, абы гугъу зыри хэлъым дижиталу. Нобэ адыгэ, сыадыгэщ жыпӏэу тхыдэр къэпхутэнри, сэкӏэрэ мифыр къэпхутэнри хуабжьу тыншщ, дэтхэнэ тхылъри PDF-у дэзу дэтщ, бзэ тӏэкӏу зэбгъащӏэмэ, сэкӏэрэ инглызыбзэ хуэдэу, нэхъ бзэ хьэрыпыбзэ хуэдэу. Нтӏанэ узылъыхъуэр узыхуейр пцӏыхумэ, емынэу зыгуэрхэр къэбгъуэтыну адыгэм техуауэ. Икъукӏэ гъэщӏэгъуэну зы псалъащхьэ тетхащ, псалъащхьэ зытекӏауэ псалъащхьэхэм дытеӏэбащ. Иджы ди сыхьэтрэ ныкъуэрэм фӏэтхуаси, Селчук. Мо сэри тӏэкӏу узозгъэгъэпсэхунщ, псалъэр къэсщтэнси. Иджы нобэ къыздынэсам адыгэбзэр бзэм лӏо дыщӏыхуэныкъуэр жытӏэри абы тӏэкӏу сытепсэлъыхьащ. Адыгэбзэр нобэ къыздынэсам дауэрэ зэраджар жытӏэмэ, абы и тӏэкӏу мо дыхыхьэнси, ди ныщхьэбэрей ди нэтыныр кӏэ едгъэухынщ. Адыгэбзэр Совет Союзыр яухуэу лъэпкъ Совет Союзым гъэру къищта лъэпкъ псоми езыхэм нетӏэ тӏэкӏу хэзгъэщат. Я бзэхэр, фыкӏуэ фи бзэхэр, фи ӏуэрыӏуатэхэр, фи тхыдэр, фи щытыкӏэр, ахэр къэфхутей, дахэ цӏыкӏум хуэдэу фи литературэр фыгъув жаӏэу дэтхэнэ лъэпкъым щыщри, мис мы Мэзкуу дэт тхакӏуэ гъэсэныгъэ университет хуэдэу институтыуэ, ау лъэщу ирагъаджэу, а щӏыпӏэм къраджэу къашэурэ, абы щрагъаджэурэ совет гупсысэрэ совет еплъыкӏэрэкӏэ кӏуэжу и лъэпкъым и бзэр, и хабзэр, и ӏуэрыӏуатэр, и пшыналъэр, и уэрэдыр, и джэгуакӏуэм и щытыкӏэр, псори совет гупсысэм сыт хуэныкъуэми, сыт хуэдэ лъэпкъ игъэпсыну. Индоевропеизмэм нэхъыбэрэ совет. Тӏэ, абы хуэгъэпсауэ адыгэбзэр апхуэдэу яджа. Иджы сэ 1393 щӏэдзау 1745 къэсыхункӏэ адыгэбзэу, адыгэбзэкӏэ, адыгэбзэ егъэджыни ирехъу, адыгэбзэ граммер ирехъу, сэ сщӏэрэ сыт хуэдиз тхылъ къыдэкӏами сыхэплъас пщӏэрэ. Ныджы 1793 щӏэдзау тхущӏхэм къэсыхункӏэ ткӏийуэ хамэ къэралыгъуэхэм я тхакӏуэхэр иту, езы совет пропагандэм а зэманым лъэщу яӏыгъа идеологием хуэкӏуэуэ адыгэбзэр абы и мысту ӏэмэпсымэу апхуэдэу щытащ. Ау гъэщӏэгъуэну жысӏэнси, тхущӏым къыщысам дей дэтхэнэ щӏэныгъэри, антропологи, психологи, ботаник, зоологи, фэлсэфэ, математик, сэ сщӏэрэ тхыдэ, сыт хуэдэ щӏэныгъэри адыгэбзэкӏэ тхауэ утыкум къралъхьащ. Ахэр адыгэбзэкӏэ щызэрадзэкӏкӏэ, псалъэм папщӏэкӏэ, эстетизацэ жиӏэуэ зы тхылъ. Ар зэздзэкӏар Сонэ Абдуллахьщ. Абы апхуэдизу дахэу адыгэбзэ хилъхьаси, тхылъым и кӏэм дей фӏэкӏыпӏэ имыӏэу урысыбзэм къищта псалъэхэр адыгэбзэкӏэ псалъалъэу и кӏэм ирилъхьа пщӏэрэ тхылъым. Адыгэбзэр мис абдежым тхущӏым щӏэдзау, плӏыщӏым и кӏэхэм деж щӏэдзау нэхъ хуит хъури, адыгэбзэкӏэ а зэманым щыӏа щӏэныгъэхэр адыгэбзэкӏэ къаӏуатэу, адыгэбзэ дыдэу, зи ехьэкӏ-къехьэкӏ имыӏэу, нэгъуэщӏ зы гъэщӏэгъуэн жысӏэнси, узыншагъэм теухуау, узхэм даурэ нобэрей псалъэкӏэ жыпӏэмэ, уз цӏалэ ирехъу, верэм хуэдэу, сэ сщӏэрэ, тифо хуэдэу, канцер хуэдэу, апхуэдэ уз ӏей дыдэхэм цӏыхухэр даурэ щыхъума хъун хуей, дзэ узри хэтуэ тхылъих къысӏэрыхьа адыгэбзэкӏэ тхауэ. Адыгэбзэу абыхэм зэдзэкӏар щыт, мыдрейр адыгэу ӏэзэр тӏысри итхауэ пщӏэрэ. Уэрсэру адыгэбзэу. Нэтӏанэ мэкъумылэ зехьэн, мэш хэлъхьэн къыхэхыжын, мэш ӏухыжыным теухуау адыгэбзэкӏэ тхауэ нобэрей урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ агрономи, тыркубзэкӏэ жыпӏэмэ ziraat, agriculture жыхуэтӏэр. А ӏуэхум теухуауэ адыгэбзэ къабзэкӏэ тхауэ тхылъэр богъуэт. Нэтӏанэ мэл гъэхъун, мэлыр хэгъэхъуэн, сэ сщӏэрэ ветеринар щӏэныгъэм теухуауэ адыгэбзэ тхылъэр мо хуэфӏу адыгэбзэу. Нтӏэ а адыгэбзэ тхущӏ илъэсхэм адыгэбзэр къэбэкхъа иужьым хыщӏым нэсыр аткӏэ сщӏэӏым, сыхэплъаӏыми зыри жысӏэнкъым, ауэ мо ищӏ 1790 бгъущӏхэм укъэса иужьым нетӏэ жысӏай. Адыгэбзэр нэхъыбэу, урысыбзэр мащӏэ дыдэу. Ауэ ауэ нетӏэ къыхэбгъэща урыс контекстым тетуэ адыгэбзэр гъэпсыным. Псалъэм папщӏэкӏэ. Ныги. Адыгэбзэр еукӏ, ар бгъэпсыну ӏэмал уиӏэкъым абы. Нтӏэ, ныги псалъэм папщӏэкӏэ. Урысыбзэм падеж жери зыгуэрэ иӏэс, пщӏэрэ? Ар къахь сабийми адыгэбзэм къыхалъхьа. Ныги мо зы щапхъэ цӏыкӏунитӏэ жысӏэнси. Унэм мыр къыпыплъхьэмэ зы падеж мэхъу. Унэр рыр къыпыплъхьэмэ нэгъуэщӏ зы падеж мэхъу. Унэмкӏэ жыпӏэмэ нэгъуэщӏ зы падеж мэхъу. Унэрауэ жыпӏэмэ нэгъуэщӏ зы падеж мэхъу. Иджы падежиплӏыр адыгэбзэм къыхалъхьэн папщӏэкӏэ унэм, унэр, унэмкӏэ унэрауэ жари а кӏэм палъхьа псалъэм и кӏэм палъхьамкӏэ урыс граммерым хэлъ падежхэр адыгэбзэм къраупцӏа. Тӏэкӏу псалъэ мышус, ауэ. Итӏанэ мис пщӏэрэ гъэщӏэгъуэныр, урысыбзэм хуэпхьын ӏэмал уимыӏэмэ, мыр къуажэ псэлъэкӏэщ жаӏэ. Ар уи тхьэмыщкӏагъэу къалъытэ пщӏэрэ. Нтӏэ, ещхъын хуейкъым, абы хуэпхьыни хуейкъым. Мыр бзэ щхьэхуэщ, мор бзэ щхьэхуэщ. Ныги, псалъэм папщӏэкӏэ, адыгэбзэм блэкӏа зэманыр тэмэм. Дыгъуасэ вэсмахуэ, абы и пэмахуэ жыбоӏуф. Дыгъуасэ вэсмахуэ, абы и пэмахуэ. Ныги, блэкӏа зэманым теухуауэ инглизыбзэм tense жи, тыркубзэми geçmiş zaman. Нобэрей дызэрыт зэманыр, нобэ къэхъу къэщӏыр, къэкӏуэну зэманыр, зэманищыр тхурокъу. Нэгъуэщӏ мыбы падеж хэплъхьэнуи адрей мыдрей зы цӏыкӏу хуэныкъуэӏымэ. Хьэуэ, зыгуэр дэбгъувэнмэ, езым ипкъ иту дэбгъувэн, урысыбзэр къупхъэу, щапхъэу къапщтэу, ар адыгэбзэр абы ебгъэщхьын хуей щхьэусыгъуэ щыӏэкъым. Мис Адыгэ псалъэ къащтэ газетыр, къащтэ, уеджэфрэ? Ар, ар нэгъуэщӏ абы абы сыкъэсынущ, ауэ ныги жысӏэну аращи, адыгэбзэкӏэ нтӏанэ ӏей дыдэу адыгэ адыгэбзэр зэрыджын хуейм сэ илъэсищ хъуауэ мы ӏуэхум нэгъуэщӏ зыри лэжьыгъэи гупсысэи сыти симыӏэу унэм щӏэсари я щхьэ языгъэужэгъуау адыгэбзэ егъэджыным уэ сыт хуэдизу Нартым ухэтми, тӏэкӏу уокӏуэри международный политикэ ибогъаджэр, ауэ сэ ахуэдэ зыгуэри си бзэра сызыхэтыр, жэщи махуи. Нтӏэ ахуэдэу щыхъукӏэ, сеплъри пщӏэрэ, адыгэбзэ езгъэджэну щыщӏэздзам щыгъуэ, сэ анкет упщӏэ сыугуэша пщӏэрэ. Хэт адыгэбзэ еджэну къакӏуэми, къекӏуалӏэми а цӏыху щищым, а анкетыр зэзмыта, а анкетым жэуап къезмыта, щэм пщӏы яхэткъым. Цӏыху щищым плӏыщӏ къыхэкӏым ахуэдиз, мыдрей щитӏрэ хыщӏым а анкетым жэуап Хьэмид, къата. зы сиӏэс, сэ пызупщӏу зэ жызмыӏэ хъунум. Нтӏэ. А псори къызгуроӏуэ ауэ. Советик щыжытӏэкӏи, индоевропеист щыжытӏэкӏи, жытӏэр псори ящӏэ. Ауэ мис Къэбэрдейм къахьри Эрджэс университетым щрагъэджри ара, Дузджэ университетым ара, советик адыгэбзэ граммерра ирагъаджэр. Зэщхьэщыкӏрэ? Ди жагъуэ зэрыхъунщи, нтӏэ. Мис Узуняйлэм, зэнигэ, Узуняйлэм адыгэбзэр анэдэлъхубзэ ищӏэ цӏыхур а мыстым классхэм макӏуэри гугъу гугъущ абы мис советик граммерыр къыгурыӏуэныр. Мыр е мобы псэлъар адыгэбзэм, е мыбы жиӏар адыгэбзэм, ара? Зэтехуэм. Мыр дауэ хъуну? Уэлей ныги ар сэ си егъэджакӏуэм щӏэныгъэ Ныги мыстыр, мыстыр сытыт жаӏэр абы? Бахъсэн диалект жаӏэ ара? Нтӏэ, нтӏэ. Бахъсэн диалектымрэ мы индоевропей граммер гъэпсыкӏэмрэ ди псэлъэкӏэ псори икъутэну, псори и кӏэ нигъэсыну сэ. Дауэ дэ хэхэсым и псэлъэкӏэр дауэрэ тхъумэну? Мыри адыгэбзэщ. Ари пэжщ, нтӏэ. Ныги Упщӏэшхуэр мыра, вэкӏэкӏэ падэжраӏым. Дауэрэ ди хэхэсым и адыгэбзэ къабзэр, жыӏэкӏэ псэлъэкӏэ дахэр дауэрэ тхъумэну? Мы щӏэныгъэм дауэрэ дыкъелыну дэ? Мы индоевропейст бжьэ щӏэныгъэмрэ мы бахъсэн диалектым дауэрэ дыкъелыну? Ныги абы теухуауэ Дузджэ университетым ахуэдэу езы къудамэм Сэ Дузджэ магистратурэ щезгъэкӏуэкӏауэ сыщыгъуазэс. Дузджэ грузин егъэджакӏуэмрэ адыгэбзэ къудамэм и Хьэкӏэмызэ Мирэ ди егъэджакӏуэ дыщэмрэ къащтэ сабийми, нэгъуэщӏ зы щӏали си гъусэу къуажэ пщыкӏутху къэткӏухьа ӏуэрыӏуатэ зыщӏэткъуэну. Лӏо пӏэрэ мыхэр ӏуэрыӏуатэ ящӏэжрэ жытӏэу. Грузиным, грузин профессор ди гъусэм грузин цӏыхухэм епсалъэу, Хьэкӏэмызэи адыгэхэм япсалъэу, ахуэдэу зы ныбжьым нэса мо тхущӏым фӏэзыхуахэра адыгэбзэ зыӏурылъыжыр. Узунейлэ хуэдэ, Къайсэр хуэдэ. Абы щхьэкӏэ хэкӏыпӏэ дгъуэтыну пӏэрэ мы Абы проблемэм? сыкъэкӏуэнущ. Ныги Дузджэм Итхьэлӏэнущ. Нтӏэ, Дузджэм ахуэдэу бзэкӏэ къыпэувын еджакӏуэ къекӏуэлӏаӏым, пщӏэрэ? Нобэ къыздынэсам мащӏэ дыдэщ къэкӏуар. Зы Рафэт мыгъуэр къакӏуэри хьэщӏэуэ еджащ магистратурэм, Тхьэм ахърэт нэху кърит, Дзыбэ Рафэт. Мыдрей Дузджэ кӏуахэр зы къэмынэу Узуняйлэ икӏа къэбэрдеибзэ зыӏурылъара сэри сахэту, Мырзей Эрол, Дыгэш Хюлья, Дыгэш ди нысэ хъуар Кеусэр, сэ сщӏэрэ, ныджыпсту щыӏэ Дрыхъуэ я пхъур, и цӏэр къысхуэгъуэтыжам, къысхурегъэгъу. Нэгъуэщӏхэри. Мыхэр псори къэбэрдейуэ, Нэгуэр Фэтхьи и шыпхъу Özlem. Мыхэр псори къэбэрдейуэ, къэбэрдеибзэр яӏурылъу Дузджэ щеджахэщ. Дузджэ езым апхуэдэу къыпэувын иӏакъым, пщӏэрэ. Дузджэми Адыгейм щекӏуэкӏ Тэмэм, ар къызгуроӏуэ. Ауэ Мис Къайсэрми а проблемэр ди пащхьэ итщ. Ниги къызэралъхурэ адыгэбзэ ищӏэу, ицӏыхуу Узуняйлэ цӏыхур. Адыгэбзэ къудамэм макӏуэ мэтӏысри, и щхьэр ӏуэнтӏа мэхъу. Мы сэ сыпсалъэмрэ мы сэ срагъаджэмрэ зытехуэӏым, жаӏэ. Мыбы дауэ хэкӏыпӏэ дгъуэтыну? Ныги ар хэкӏыпӏэ къызыдгъуэтыныр абы щыгъуазэ хъуащ зауэлӏ Иуан Зауэлӏ. Къайсэр щыӏэ Иуан Зауэлӏ, профессор. Узунейлэ къыщапсэлъыр зы диалектуэ дгъэувыфынущ, жери а гупсысэм теухуауэ, си гугъэмкӏэ щӏэныгъэтхи итхащ. Ныги абы и лэжьыр, и гупсысэр. Сэуэ зы щапхъэ къэсхьын мы хэкӏыпӏэншагъэм техуэ. Иджы мы тхылъыр плъагъурэ? Мыр Токъмакъ Айдын къищтэри адыгэбзэм зэридзэкӏа. Зыкӏэ лъэщси, зыри дэзгъувэӏым. Сэ Узуняйлэ псэлъэкӏэри сощӏэри, мыстыр, жыӏэкӏэ псэлъэкӏэр. Хуабжьу сигу ирохь. Араси мыр Къэбэрдейм тхылъу къыдэзгъэкӏын жысӏэри зы ныбжьэгъу зыбгъупщӏым ещт. Ауэ мыбы адыгэбзэр хьэлекс мыр хъунум ӏэмал имыӏэу мыр зэтхъуэкӏын хуейщ, жаӏэри хэджэгухьу хуежьа. Зэ фувэж сэ мыр адыгэбзэ къабзэ. Мыхуэдэ адыгэбзэ дунейм теткъым, жаӏа. Дауэрэ дунейм темыт? Мыр адыгэбзэ къабзэ. Сытми дызгурыӏуаӏым, дызгурыӏуэфаӏым. Мис Бер Хикмети илъэс тӏощӏ лъандэрэ етхри. Ятха зыри хэкурысхэм къащтэӏым, тхылъри къыдагъэкӏым, мыбы адыгэбзэр хъунукъым, жаӏэ. Е мыр адыгэбзэ къабзэщ, мыр адыгэбзэщ. Ныги ар Сыт щхьэкӏэ зы еплъыкӏэ щыӏэщ. Индоевропей граммерым тету, бахъсэн диалектым тету, мор мырын. Псор советик адыгэбзэ а мистер дауэ жысӏэн, мышыуэ зы адыгэбзэ. Абы хуэбгъэкӏуэн хуей птхар. Ныги Мыхъумэ ядэ. нтӏэ Псори пэж. глаголыр псалъэухам и кум ягъуври мыстым урысыбзэм глаголыр мыстым. Мо абы щыгъуэ цӏыхум и щхьэцфэр къотэдж пщӏэрэ, мыр адыгэбзэр гъэпс. Зы бзэр даурэ дыгъэкӏуэдын жыпӏэу уегупсысмэ, мис ара пщӏынур. Ныги дэ мо зы насыпыншагъэ диӏэс, Селчук. Хэкурысхэри апхуэдэу дауэрэ жытӏын. Абыхэм яхуэдизуэ дыгъэкъуэншэн хуейӏымэ. Ныги Сэ зыгуэр сыгъэкъуаншэӏым. Сэ Хьэуэ, хьэуэ. жысӏэр мыра. Къызгурыӏуащ Мы уэ жыпӏар. индоевропей мистер ди адыгэбзэр еукӏ етхьэлӏэ. Сэра ара жысӏэр. Къызгурыӏуащ. Ныги мыдэ. Ныджыпсту а советик баштекъузэкӏэ адыгэбзэ гъэпсыкӏэр щыӏэжкъым. Хамэ къэралыгъуэ хэхэсым Хьэуэ, езы адыгэ щӏэныгъэлӏхэр мыр къищта, псэкӏэ езыхэр совет хуэдэу ди пащхьэ ит пасэ. Мис Нтӏэ, Тэрч ар университетым пэжщ. тетым яхуэдэу, Ар пэжщ. Дызджэри яхуэдэу, кӏуэ Къэбэрдейм зыгуэр тхи, Мыр къыдэвгъэкӏ жыпӏэмэ, Алыхь, Алыхь жаӏэ, мыр адыгэбзэ, мыр литературэбзэм теткъым жаӏэри, къамэх псори. Нтӏэ, ныджы ар, ныджы мыдэ, хэхэсым щыӏэ адыгэм, адыгэбзэр пэрыпхьэным урысымэ щыуа, урысымэ зыщӏифа зы къэмынэ гъэкъэбзэн хуей. Ар зы. Етӏанэу, мис, Принц Хьэмзэ и еджапӏэми тӏэкӏу щыгъуазэ сыхъуа, Иорданым щыӏэ. Абы ар дыдэми, мис мы уэ зи гугъу пщӏа бгъэдыхьэкӏэмкӏэ адыгэбзэр илъэсипщӏкӏэ яджри зы цӏыкӏу ямыщӏэу къаух жи Лисэр. Дэ мис ара. Сэ мыстым хэкум зы щӏалэм Ар псори къызрыкӏыр Селчук. Ныджы. Хэкум ди жагъуэ щӏалэм схуэзэри Зэ, уи псалъэр ӏыгъи, си псалъэр зэ сыкъэух. Ныджы, ар къызрыкӏыр мыращ. Тхьэразэ къахухъу, Тыркум нэкӏуауэ мэлажьэ псори, Тхьэм я фӏыщӏэр лъагэ ищӏ. Ауэ ахэм ящыщу, ахэм ящыщу зыри пэщӏэдзэ еджапӏэм егъэджакӏуэу щылэжьаӏым ар зы. Етӏанэу, Тыркум, университетым, адыгэбзэ къудамэм къакӏуэм щэм бгъущӏрэ им адыгэбзэр ящӏэӏым. Е псалъэми тхэкӏэ ищӏэӏым, сэ сщӏэрэ зэхэкъутауэ ещӏэ, езыр-езыру зригъэщӏауэ ещӏэщ. Нтӏэ, адыгэбзэ зымыщӏэм, адыгэ тхыпкъылъэр зэзгъэщӏэн хуейм, лицанс, бакалавриат лэжьыгъэкӏэ фӏэкӏа умылэжьау, пэщӏэдзэ еджапӏэм зыми адыгэ тхыпкъылъэр йомыгъэщӏау, адыгэ псэлъэкӏэ йомыгъэщӏау, адыгэ псалъэухуэкӏэ, псалъэуха йомыгъэтхауэ, хьэзыру пэщӏэдзэр еджау, лисэр къиухау, адыгэбзэр къыӏурыщэщу къыпӏэрыхьа цӏыхум адыгэ литературэри, адыгэ грамматикэри, сэ сщӏэрэ морфологиери, синтаксри, фонетикри, адрейри мыдрейри ебгъэщӏэн ӏейуэ тыншщ. Ауэ зы цӏыкӏу зымыщӏэм тӏэу дауэрэ зэребгъэщӏэнур? Мис абдеж Ауэ ари гугъум. Жылэм мэтӏысри китайбзэ зрегъащӏэ, жылэр мэтӏысри нэмыцэбзэ зрегъащӏэ. Ныджы абдежым пщӏэрэ? Ар проблемэ. Сэ жысӏэр нэгъуэщӏ Хьэмид зэува. Сэ жысӏэр мыбдей хэхэсым щызекӏуэ псэлъэкӏэр, бзэр даурэ къела хъуну мыбы мы ди пащхьэ ит советик адыгэбзэм? Ныджы ар къела зэрыхъунур дахэ цӏыкӏум хуэдэу нобэ мис сэ си щхьэкӏэ япэрей А зы, А зыри, А ноль жыхуэтӏэм, А сыфыр. А зы, А тӏу, Б зы, Б тӏу, Дж зы, Дж тӏу, С зы, С тӏу жыхуэтӏэу а тхылъихым хуэкӏуэну материалыр илъэсищым сэ сгъэхьэзыра. Ари дауэрэ зэрызгъэхьэзырар езгъэджахэм ясхьэлӏэурэ. Ныджы абы къыпэкӏуэу а сэ хэкум къыщыдэкӏар псори ӏэщӏыб дывгъэщӏ жысӏаӏым. Нтӏэ ахуэдиз, нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу ахуэдиз тхылъ зэхуэхьэсам сызыхуейм хуэдэу урысымэ къызпихар, урыс псалъэхэр хэзгъэщэщри, дахэ цӏыкӏум хуэдэу ди Узуняйлэ псалъэм, псэлъэкӏэм хуэкӏуэу а формэм къэсхьа. Ныджы Узуняйлэри пхъумэфынущ, умыхъумэфыну араӏым. Ауэ жызори абы лэжьыгъэ хуейс. Ныджы Таднет жиӏэу зыгуэрэ зы лэжьыгъэ йокӏуэкӏ. Зы цӏыкӏу адыгэбзэ зымыщӏэ зыгуэрэ и ӏэщхьэте и лэжьыгъэр ирихьэкӏыу пщӏэрэ. Егъащӏэм адыгэбзэ иригъэщӏам сэ жи урысыбзэ изогъащӏэри жи, адыгэбзэр апхуэдэу егъэщӏэн хуейщ жи. Ныджы а проектым и зэран къыдэкӏынкъым, ауэ ар би и хъер къыдэкӏыну. Сэ адыгэбзэм теухуауэ сыт хуэдэ лэжьыгъэми лэжьыгъэри дэсӏыгъс. Дызоӏыгъ хэтми, дэнэ къыщыдрекӏ. Мыбдежым зы цӏыкӏу дагъуэ иӏым жытӏэу тхылъ къыдэдгъэкӏынщ, жытӏэу абы дежьэу дыщытыну зы дурум ди, зы щытыкӏэ диӏым. Нтӏэ цӏыху щищ бгъэсамэ, цӏыху щищым зыхуэныкъуэн зэджэфын тхылъи утыкум къиплъхьэн хуейщ. Ныджы сэ сщӏэр мыращ, хэхэсри хэкурысри тӏуми я бзэр зыпэгъунэгъу сщӏыну яужь ситщ. Апхуэдэу щыхъукӏэ. Уи пащхьэ ит ӏуэхур гугъум, Тхьэм ухущӏигъэкӏ. Зыкӏи уи мыстым сехъуапсэӏым, гугъущ ар хуабжьу. Ауэ, хьэуэ, сэ ӏейуэ ӏэфӏ къыщӏызох. Ауэ Узуняйлэм теухуа. Уэ ӏэфӏ къыпщыхъунщ, ауэ ар. Узуняйлэм ӏуэхур теухуауэ куущ. ныджырэ къэс зыщӏакъуа ӏуэрыӏуатэхэм, нтӏэ, минрэ минитӏрэ им лъандэрэ, илъэс пщыкӏутху лъандэрэ Узуняйлэ ӏуэрыӏуатэ щызыщӏакъуэр. Ахэр утыку къихьэрэ, нахуэ къэхъурэ, мис а нетӏэ зи гугъу пщӏа PDF-м узылъэӏэсыфым, узылъэӏэсыфым хуэдэу, зэрызыщӏакъуам хуэдэу, уедаӏуэу а цӏыхум жиӏар зыхэпхыу птхыжыфу. Ныджы Дузджэ 2025-м зы щӏэнӏуатэ екӏуэкӏати, абы ипэ Фейсбукым хэкурыс зы щӏалэ Узуняйлэ щызыщӏикъуа ӏуэрыӏуатэхэр кърилъхьа пщӏэрэ. Сэри ахэр щӏэскъуа Фейсбукым. Зыщӏэскъуэ сабийми зы щӏэныгъэтх къыхэсха. Езым псалъэм папщӏэкӏэ Узуняйлэ ахуэдэу жи, ахуэдэу. Ар хэкум къызэрищтэр апхуэдэущ. Пыр пегъэху. Узуняйлэ Апхуэдэ жыпӏэми апхуэдэ сыткӏэ зэщхьэщыкӏ. Нтӏэ, Ищтэ мис мыхэр бгъэкӏуэдын хуей. Хьэуэ, проблема. бгъэкӏуэдын хуейӏымэ. Ныджы а щӏалэм лӏо ищӏар Узуняйлэм хуэдэу мэпсалъэ жиӏэуэ Узуняйлэ и пэм, и кум, и кӏэм дей макъ дагъэхухэр зыхуэхьэсауэ щӏэныгъэтхыуэ стха. А ӏуэрыӏуатэ мо мазих мазиблым кърилъхьам къыхэсхри. Мыбы мыр щӏыжысӏэр сыт? А илъэс пщыкӏуих лъандэрэ, пщыкӏутху лъандэрэ, а минитӏрэ им ипэ Бичо Барыс, сэ сщӏэрэ, Хьэкӏэмызэ Мирэ, Хьэкӏэмызэ шей, Инэрыкъуэ Мирэ, Инэрыкъуэ Рае, куэд куэд къакӏуэхьэурэ ӏуэрыӏуатэ зыщӏакъуа, ӏуэрыӏуатэ зыщӏакъуахэм щэм пщӏыра утыкум илъыр. Бгъущӏыр Ар къыдэкӏа Узуняйлэ Къэбэрдейм и версиер зыми зыщӏыпӏэ къыхэщым ныги къыдагъэкӏым. Урысыбзэкӏэ ятхри утыкум ит. Дэри зыгуэрэ зэрыжытӏэм хуэдэу абыхэм нэгъуэщӏ зыгуэру къагуроӏуэ, ауэ дэ я ягъэӏымэ, я фӏагъэ къэтлъыхъуэ. Сэ зыми Хьэмид, Хьэмид, мыхэм къыкӏэлъыкӏуэ псалъэмакъым дытепсэлъыхьын, дгъэкӏыхьыным, сэри абы техуауэ куэд си гум илъ хъумауэ, Нтӏэ. иджы аргуэру ӏуэхум ӏуэху къилъхуу мыс дымыщӏу. Нтӏэ, аращ урей Ауэ жыпӏэр Нтӏэ. мыс нэгъуэщӏ псалъэмакъ сэр. Нтӏэ, илъэситӏ, шей, сыхьэтитӏ Сэри хъуаси. дыгурыӏуэщ абы. Нтӏэ, сыхьэтитӏ хъуаси, нобэкӏэ ди нэтыныр мыбдежымкӏэ еттынс. Дэ къыдэдэӏуа псоми тхьэразэ къыфхухъу. Мис нарт мифологиер, мифологиер Хьэмид. сыт? Абыхэм Къэкӏуэну, дытепсэлъыхьащ. нтӏэ, къэкӏуэну мыстым Айтек Намитокрэ Мэт Чынэтыкъуэмрэ Урысей къэралым и щызекӏуэ тхыдэ еплъыкӏэмрэ ахэм еплъыкӏэр зэрызэтемыхуэр, зэрызэныкъуэкъур, итӏанэ а ӏуэрыӏуатэ ӏуэхум дытепсэлъыхьын хъуну. Тэмэм, Тхьэм жиӏэм хъуащ, хъарзынэ дыдэс. Араси, дэ Тхьэм жиӏэм Селчукрэ сэрэ, сэ Нэзэр Хьэмид, Балъкъэр Селчухъу си гъусэу бэрэжьей пщыхьэщхьэ къэс сыхьэтыр бгъум мы нэтыныр едгъэкӏуэкӏынущ, Алыхьым жиӏэм. Къэкӏуэну тхьэмахуэм жытӏынри Селчук къиӏуэтащ, сэри абы хуэкӏуэуэ бзэм теухуауэ псалъэм псалъэр къишэурэ темэхэр нэхъ утӏыпщауэ жыдоӏэр. Мы зэдалэм къытхуэвгъагъу, ди нэкӏухэри дахэу къищаӏым, упщӏэ къыдэупщӏахэри тлъэгъуаӏым, ауэ ди макъыр ӏупщӏу зэхэфхауэ къытщохъури, тхьэразэ къыхухъу нарт адрей къыкӏэлъыкӏуэну нэтыным нэхъ ӏупщӏыуэ теплъэ диӏэуэ дыкъэфлъагъунщ Тхьэм жиӏэм. Селчук жыпӏын щыӏэ? Хьэу, зыгъэкӏыхьынум псор нэхулъэ фыкъикӏ, дызэрылъагъун, дызэпсэлъэн. Къэкӏуэну тхьэмахуэм Тхьэм жиӏэм Айтек Намитокрэ а тхыдэм теухуа мыстым псалъэмакъым. Нтӏэ, ари ӏейу псалъэ икъукӏэ псалъэ куус, абы и щхьэфэм диӏэбэнс. Тхьэм фи фӏыщӏэри фи лъагэри, фи лъытэри лъагэ ищӏ. Сыхьэтитӏкӏэ фыкъыдэдэӏуас, фыкъыткӏэлъыплъаси, ди Тхьэ лъапӏэм узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэкӏэ дызыхуигъазэ, нэхулъэ фыкъикӏ. Узыншэу фыщыт.